manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le seti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, e i ai le talitonuga o lea foi ua toe aumai le soifua ma taitai mai lo tatou ola i lenei vaega o le aso. O le aso fia lenei, o le aso Tofi, aso Faraile i nisi vaega o le lalolagi, o lea faatoa tea le afa o le 6 ia i matou. O lona uiga, o lea ua agai ifo le la i lona nofoaga masani i aso taitasi, o lea ua soliata le la ma ua faasolo ina vaaia le susulu i uluulu o fale ma laau. Lona uiga, ia ua agai ifo ina goto atu. Feagai ma lenei itu lalolagi o lo o matou faapea ona tautua atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i aso taitasi o le vaiaso. Gata mai le feiloaiga a le tatou polokalame i le aso Lua. Le Aso Lua le vaiaso lenei, le taimi mulimuli na tatou feiloai ai. Ia lea foi ua toe aumai lou soifua ma le matou ola, se i o tatou, ioe, mafuta foi, ia ma feiloai i lenei aso, o le aso 20, aso 19. Ioe, i inei, o lena ua 20 nisi vaega o le lalolagi, ia ma le mau faamanuiaga saati mai e lo tatou Atua, ua faapea ona tatou maua ai lana meaalofa sili, o lou soifua laulelei i ina, ia o sou ola ma so matou ola, ioe, matou te tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei vaega o le aso ina ua 39 minute e tea ai le itula e 6. Masalo ua tatou i le ogatotonu, io tatou tea ma le ogatotonu o lenei masina, masina lona 8, 9, 10, 11, 12. Uma loa le masina nei, toe 3 masina uma le tausaga. Se i faaute le vave o le taimi. Vave lava, matua vave le taimi. Ia, a o le i talamea faasolo foi le tatou mafutaga o lenei afiafi, e tatou te o lava i le alafua ua tatau ona o tatou agai pea i ai, e le faapea o se alafua na soona faataoto, a o le alafua e tatau ona o tatou manatunatu i ai ma le taua, po o fea lava e au i ai le sailiga, ioe, a le tagata, e le mafai lava ona saili i lona lava iloa ma lona silafia, tatou afe i le Atua e amata ai le tautua o lenei afiafi. Lea tatou agai i se tatou pese, ia ma ou amataina ai tatou i se tatalo e usi mai lau faafofoga. Faafetai le Atua lo matou Tama, a o le loto fou e te foai mo i matou, e mamana ai ma faaaogaina ai o matou tagata i lau feau ma lau galuega i so o se mea ua totofi i ai lo matou ola. A o le i amataina foi le tautua ia te oe ala i le logo puialiia o matou tagata i lenei aso, ma laau i lou Agaga Paia, mafutaina le vaivai a o le valea o le tagata. Faagaganaina o mafaufauga o le atamai mai ia te oe, e mafai ai ona o matou tautuaina o matou tagata salalau solo. Ma nopiai i itu e fia o lenei lalolagi, faaaogaina la matou taualaga o so matou leo, o ni mataupu matou te aooga ai, ia le Alii e, faalauteleina e lou mana o le agaga fesoasoani, o lo matou fesoasoani sili. Faamagaloina i matou, faamagalo le auauna, i lenei afiafi. Faamagalo foi le faafofogaaga a lou atunuu Samoa. Iu atu mea uma lava ia te oe, aua lava o matou tagata, ona o Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ioe, foai mai le loto fou, o le loto e mafai ai ona tatou faatinoina tiute ma faiva e pei ona valaauina i ai oe, valaauina i ai au ma tatou uma. Ia o lea foi ua taitai mai le soifua ma le ola, sa o tatou taooto i moega i le po anapo, o atu i feau ma galuega totofi, ioe, afua mai le taeao i le oso ae o le la, a lea ua soliata le la i lenei vaega o le lalolagi. O le uiga o le tala, ua faasolo ina goto atu le la, ia ma oo mai au o le pogisa. A o le i oo mai le pogisa ma e le i amataina foi le tatou polokalame o lenei afiafi, tau ina ou faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o le tatou Matai Sili, o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ona o lona agalelei faasoa ma lana meaalofa ia te oe ma au ma tatou uma, o le ola. Ioe, a o ai e fai se loto pe ana oo mai nei ua le mafai ona ou saofai atu, e maimoa mai ma e matamata mai. Ae pau lava lea, ioe. Ae a oo mai foi le valaau ia i tatou, talia ma le faafetai. Aisea? O le na te aumai, na te toe avea. Pau lava le tatou matafaioi, o le ola ma le fiafia ma le talia o mea e oo mai i lo outou soifua a o so matou ola. O le faafetai lea. Ou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa e afua mai lava i mauga tetele, ia seia paia ia mauga iti ma le tupulaga laiti. E le mafai foi ona faagaloina le tapuaiga mau i le lauao sinasina, o tuaa ma matua, ioe, o e ua nofo fale, litaea mai feau ma galuega. Nisi foi ua uma le malosi, ioe, tausia ua o aiga, pau lava lea ua avea ma matua tausi. O lo latou tiute ma faiva, o le po le fala ma ula le mulila, ma tapuaia oe Samoa i ou faiva, a o taape ai i so o se tafa o lenei lalolagi. O le mea lea, ia e le gata foi lea, ioe, o le faafofogaaga, ia ma le tapuaiga a o tatou matua faaleagaga i so o se fatafaitaulaga ua mafai ai ona latou tui le mulipapaga, ia ma tulituliloa lo outou soifua ma so matou ola. E le gata o le upu a le Atua e folafolaina i pulelaa e fia, a o le latou soifua tatalo e tuliloaina ai lou soifua a o so matou ola, ioe, ua afua ai ona o tatou penei. Pei lava ona taumafai atu i le taimi ua alu, ioe, o tatou lava ia o Samoa, ia e pei ua uma ona, e le tutusa tatou ma le toatele, ioe, o auaunaga, ioe, o atunuu papalagi ma isi atunuu. Na ona ki atu lava o le leitio alu faasoloatoa loa, a o tatou lava ia, e le na o lenei foi la auaunaga, ae so o se auaunaga TV, leitio po o le a lava, tatou te amata lava, ioe, tatou te fesili i le tatau i ai le fesili, ma tatou te afe foi e ao ina faamanuia mai lo tatou Matai i so o se galuega ua mafai ona ofoina i ai lo outou soifua, a o so matou ola. Talofa, talofa, talofa lava. Ia manatu Samoa, o lea foi la ua faagasolo le tatou polokalame o lenei afiafi, tele foi ni mataupu e talanoa i ai, ioe, tele mau mataupu i luga o le fai o le vaega, ioe, ou te le agai tele e faaaogaina le upu o le vaega e agaia le Malo, leaga e i ai lou talitonuga ma le talitonuga o le tatou polokalame, e moni, o lo o i ai le vaega a le HRPP, ae le i oo i le taimi e taua ai o se Itu Agai. Ioe. Se i maea po o le a le aso e usuia ai le fono, ia le fono lona lua, aua ua uma ona usuia le uluai fono lea na faatautoina ai, ioe, ia o le fono o le uluai fono lena e tusa ma le, ioe, taiala, po o lea ua tatou taua o le faavae, ioe, o Samoa i lona 45 aso, ia lea la ua uma ona usuia le uluai fono, ioe, i le aso 24 o le masina, ia ma faatautoina ai le Palemene 17. Ia, o lona uiga e le i ai se tatou Itu Agai i le taimi nei. Talitonuga lena o le tatou polokalame, e ao pea ona toe silasila totoa i ai, ina ia, po o ai lava la e manatu, ioe, o lea ua i ai, a o le matou lava talitonuga seia uma ona faatautoina. E tele la ni a tatou mataupu tatou te talanoa i ai i lenei aso, ae e i ai lava le taimi ou te talanoa ai i se isi foi tamalii o le atunuu, ioe, ua ia faalauiloa lou igoa ma sou faatauvaa, ioe, i ni ana faitioga. Ioe, se taimi la, ou te le i tali i ai se iota e tasi. Pau le mea na ou ave i ai, ioe, o lou tago o mile button love, faaali i ai lou alofa i ai, ioe, ona o le tamalii, na te iloa lelei au, ou te iloa lelei foi. Ioe, ou te oo la i se taimi o le tatou polokalame, leaga ou te le i tali i ai e tusa o le, ae tatau la ona ou tali i se taimi o le tatou polokalame i le aso. Ioe, o le mea lea, mau mai le toovae, pei ona ou fai atu, e moomia foi e le tatou polokalame lau fesoasoani mai. Ioe, afai e le mafai ona ou faitauina lau comment mo sou, ia, faamalulu atu, e uma le tatou polokalame ona ou agai lea e toe faitau uma, ia, ma avatu ai foi se agaga faafetai e ala i lou avatu o le care, le avatu o le oomi o le care button e faailoa atu ai ia le appreciation i a outou comments o lo o, ia, o lo o tuuina mai i luga nei. Mo le taimi nei, ia, se i ta se tatou pese, ia, ona foi mai loa lea amata le tatou polokalame. O atunuu uma o tufaasalalau I lenei vasa e tele ia auai mai latou O Saiga o Iapani atoa ma Nuumelei Ia auai ma Niukini i lou malo lelei O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Ia pule i Europa ma ona nuu tutai, atoa ma Amerika ina e pule ai. O malo o Asia ia faatasi au mai i lou malo alofa le malo e ola ai. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O nuu o Aferika ma Makatasafo, faapei o Manulele ia latou lise mai. O Ausetalia uma ma malo ua fai ai, atoa ma Niu Silani ia au faatasi mai. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O le malo, o le malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O tupu uma lava faipule ma malo, ia latou o mai uma e. taulaga ma faia au feau. O oe le tupu sili le pule faavavau. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. Ioe, o le Malo, o le Malo sili, o le Malo filemu, o le Malo e paia, o le Malo e mamalu, e tatau ona ifo i ai Malo uma, e tatau ona faataitai ai Malo uma, e aofia ai ma le tatou Malo Samoa. O le faavae o le Malo e fai ma faavae o Malo uma. O le Malo e paia, e mamalu, e tatau ona fai ma faavae o Malo uma, a ua le faapena. Tele Malo ua le faavaeina i le Malo lea pei ona taumafai le pese e faamatala mai. Ou te amata atu lava Samoa le atunuu e ua le o toe lilo lava i lalo le atunuu nei ma le tulaga o lo o i ai le faamai ma lona toe asiasi mai. Ou te le i sau, ua agai mai i inei i le tatou studio, ae sau ai pei se se news faailoa mai nei lava ou te le i sau, toatolu senatoa, senatoa ia, o le Fale Paepae po o ni sui atu i California po o fea, toatolu i latou faatoa, ioe, e test positive i le aso, ioe, i le Covid, e le o le Delta, a o le Covid-19. E pei ona fai atu le tatou polokalame, e le o toe māmā le toe agai mai o le faamai, ioe, i le taimi lenei, e le gata i lenei atunuu, a o le lalolagi atoa, lena foi ua i le Pasefika. So e le o se tala e faatalale i ai lau faafofogaaga Samoa. Pei o le mea lea lea ona ou amata i le Koviti, ia ma lona variant lea o le taua o le a, o le Delta. Ia, e le faigofie ona talia, i pei ona ou fai atu o le taimi mulimuli na ou tautuaina ai oe, e 6 i le toafitu, peitai, pau na o tagata o le tatou atunuu e gata ai lou iloa, a o lea foi la faatoa ou manino ae nei le aso, leai, ua silia ma le 10 tagata. E, lona uiga afai ua silia, na o tagata o lea e gata ai le iloa a le tatou polokalame, le fuainumera lea pei ona ou fai atu, fuainumera o tamalii, o le au matutua, tupulaga talavou ua oo i ai, ioe, le talanoa a le maliu ma le oti. E le faapea la na o se pisia pei o lena e i ai tatou mai Niu Sila ma Ausetalia, a ua oo i ai le valaau paia a le Atua ona o le le usitaia, ioe, o ia, lau, ou te musu e faaaoga le upu o le le usitaia, ae ona o le oo mai o le faamai, ia, ma pisia ai loa ma maliliu. Toatele le au lavevea, ia e pei ona i ai lau fanau pei ona ou faamatala atu, ae faafetai i le Atua, ua toe agalelei le Atua ma toe faafoisia le malosi toe foi ai tamaiti i galuega, ioe, ma mea uma faapena. Ae talofa, ioe, e i ai foi nisi o le tatou atunuu ua le mafai ona toe foi mai. E i ai vaega faigata o le faamai lea, e lelei pea ona e faafofoga mai outou leaga e moi lava o lena ua ia outou i Niu Sila ma Ausetalia, ae ou te le iloa po ua oo i se tagata Samoa. O i nei, o le tala sili ona faigata, a oo ina maua se ulugalii, i ai nai ulugalii i Samoa ioe, e o e taoto, ave faatasi i le falemai, ioe, na faita lea o le tagata mo lona, e a foi, e malamalama ae le isi, na te le iloa ua maliu si ona toalua. O tala faigata ia ma tala faaofi, ioe, e ese le faigata. Amata mai le tausaga na tea nei, ma ou te le toe tau faamatalaina nisi, ioe, ua lausilafia, ioe, o le ave uma o le tama ma le tina i le falemai, ioe, e saili togafiti ina ua maua i le matautia ma le ogaoga o le siama. O le mea sili ona ootia ai le loto Samoa, foi mai le isi i le fale, ioe, e malamalama ae le tagata e toatasi o lo o ua na leiloa o si ona toalua ua alu, ua valaau i ai le Atua. O mea faigata ia, ioe. Na tutupu mea ia i le amataga o le tausaga, a o le i maua se vailaau. Ioe, ona oo mai lea i le ogatotonu o le tausaga, tausaga lava lenei, pei ua taugaloma atu ina ua maua le vailaau i nai masina se lua na pei na galoma atu ai le siama, ae oo i le masina lea na tea nei seia oo mai i le masina nei, toe oso mai lava le faamai, oso mai lava i le attack malosi. Ioe, lea foi la pei ona ou fai atu Samoa, i inei lava ia i Amerika, e le gata i latou ua aafia ma toe foi mai i le ola nei, ae talofa, ua toatele lava i latou ua silia ma le 10 manatu pe a fai e auiliili ma iloa atu nisi se tete o le atunuu nei o lo o alaalatai ai o tatou tagata, ia e faapena. O lona uiga, e tulalata lava i se fuainumera pe na e le mafai ona ou avatua se numera maumaututu, ae fua lou iloa, ioe, i tala ua oo mai ma mea ua vaai i ai ia i latou ua amia le soifua. Pau lava o lea, tatou faamaise, ioe, i le valaau paia a le Atua i aiga, paia o aiga, ioe, faamafanafanaina ma le upu o le tatou, o le Afioga Paia a lo tatou, amuia e, ioe, faanoanoa, auā e faamafanafanaina. Ia, pei ou te amata atu faapea Samoa ia te oe, a o e faafofoga mai foi la i lou leo, ioe, tautuana, tautuana ma i tatou, e taua lo tatou usitaia. O i nei lava ia i Amerika, ia lea pei ua toe sau ma faailoa mai le tui lona tolu. Mautinoa e pei e toe e faaagaaga mo i latou foi ia e i ai nisi ma'i o le tino, i latou o lo o faia mo mea o dialysis, o tulaga faapena, o i latou e i ai le mai fatu, mai suka, ma ma'i le pipisi uma faapena. E pei la o le tui lea ua toe faaagaaga mai e tolu i ai tui, e pei o le tui e toe booster ai le immune system a tatou. So e tatau ona o tatou talia ma tatou usitaia. Manatua pei ona ou fai atu, o pasia mai loa e le FDA ia ma lapataia mai tatou e le CDC i le feagai ma lenei atunuu, o lona uiga e tatau ona tatou usitaia. Taimi nei, e le i maua pau le tui lea o lo o le tausaga po o le age group lea o lo o, ioe, suitable i ai le tui i le taimi nei, from 12 years old up. O lona uiga, o le 12 le maulalo o tupulaga talavou ma fanau, ioe, e gata i le 12 le tausaga e mafai ona tui, a o lo o saili pea. O lo o tapena pea alii fomai ma saienisi o lenei atunuu ma nisi atunuu o le lalolagi e saili o le tala ogaoga ua aumai, ua alu faasoloatoa, ioe, ma tina maitaga. I ai foi la tala ua aumai, ioe, i tala o le TV ma tala, ia ua i ai tina maitaga ua maliliu pepe i o latou manava tulou, ia ona o le matautia lava o lenei siama. O le mea lea, le tatou atunuu e, ia e pei ona ou fai atu, e le se faasalalauga faapisinisi le mea o le a amata ai le tatou polokalame lea, ae o le lapataiga, ioe, e avatu pea, e tatalogo atu pea ma se fau i lau faafofogaaga Samoa, e ao ona o tatou utagia mai. Utagia mai le faaaliga mai le Setete o Kalifonia, le atunuu e tatou o e fai o tatou tui. O i ai ni ou alo ma o tatou fanau e i le 12, e gata mai le 12 tausaga, faamolemole, aua ne i tuia a tatou fanau i lalo ifo o le 12 tausaga. O lona uiga, tatou mai le 12 tausaga faasolo mai i tatou matua, grandparents, tagata uma i totonu o lou lotoifale, afai e le i tuia, ave, ioe, e tui. Amata atu i totonu o tatou lotoifale, amata atu ia te au, o le matou ofisa nei, ia ua uma ona, ioe, faatinoina uma ia tui a i latou o lo o tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu i totonu o le tatou ofisa nei. O totonu foi o le maua aiga, ia lea la. Lea la ou te avatu ai faalapataiga i outou alo ma fanau, o le le i usitaia foi e le maua fanau o le maua taulogologo, ia lea la ua ala ai ona aafia. Ae faafetai o lea ua toe foi i galuega, maua le malosi, a o le feau taulogologo pea, ave a tatou fanau seia vagana le tamaitiiti e i lalo ifo o le 12 tausaga, ia e i ai se taimi o le a faailoa atu, ia pe a oo mai i le faailoa mai le tatou Setete o Kalifonia, ia ma i latou atamamai ua aoaoina faapitoa ma ua talia e le FDA, ioe, ia le vaega lea o tui mo lo tatou atunuu. Tatou e ese i fafo atu o Amerika, o lo o i ai foi ma lo tatou atunuu o Samoa o lo o avatu faameaalofa i ai tui, e lelei le aua le solasola, ae agai ane, o lena ua agai atu ia tamaitai ma alii fomai i maota ma laoa, ioe, se e lelei lava le puipuia nai lo le togafitia. Ou te talitonu foi i le mea o lo o taumafai i ai le Malo fou, ia, po o le Malo filifilia, e taimi lava e aumai ai na ua i ai le certain numbers, ia, le certain numbers e oo i ai le aofaiga o tagata ua uma ona tui, ia atonu o i ina tatou te toe vaai ai e mafai ai ona tau talatala borders, ia feagai ma isi atunuu. O le atunuu lava lenei o Amerika, ou te le iloa po o afea e toe tatala ai, ioe, ia agai atu i nisi atunuu o le lalolagi. Ia pei o nai fautuaga na e amata atu ai ia le tatou polokalame Samoa, utagia mai. Utagia mai tatou galulue faatasi, ioe, ina ia taofia ai le pandemic, ia po o le faamai ua matua iloga i le lalolagi lona, ioe, pipisi. Ua aafia ai le tamaoaiga o le lalolagi, ia ma le soifua ma le ola. Ioe. O le mea lea, ia, e avatu le matou faasalalauga lea, pei ona fai atu, e le se faasalalauga faapisinisi, a o le lapatai pea ma tatalogo atu pea ia te oe Samoa, ia utagia mai usi me lau faafofoga. Greetings, Talofa. My name is Reverend Lee Sepulona Tanuvasa, the president of the Siufoga Taeao Fou, Radio Samoa USA. Matou tautuaina le tatou Setete o California ona o tulaga o le faamai. O le ulutala o lenei mataupu, o le Vaccinate All 58. Together, we can end the pandemic. Faalototeleina i tatou, ina ia fai tui faagata e puipuia ai lo outou soifua ma le tatou ola. O le tatou galulue faatasi e tatou te maua ai le manuia, taofia ai le malosi o lenei faamai. O le tasi tulaga lelei e pei ona matou galulue ai, o le logoina lea o outou i tulaga o tui faagata e pei ona saunia i le tatou sitete. E leai se totogi, ae tolu tui e mafai ona fai ai lau filifiliga. Ae ina ia maua faamatalaga atoatoa ma lelei, faamolemole, logo le tatou sitete, valaau i le numera lena o le 833 422 4255. E le gata i lena, o le upega tafailagi e pei ona tuuina atu, myturn.ca.gov, e maua uma ai faamatalaga ia aua lou silafia lelei e fai ai lau filifiliga lelei i lou lava finagalo faitalia i le tui o le a e talosagaina, ina ia manuia ai lou soifua, puipuia mai ai oe i lenei faamai pe afai e le i faia sau tui. E le gata i lea, aua tatou te faatamala, ia fufulu pea outou aao, fai le ufi fofoga, tausi le va, ina ia puipuia mai ai ia te i latou e le i faia ni o latou tui faagata, ia aua lava lo latou foi soifua manuia ia e tusa ai o le faamai. So we continue to encourage you to please call the toll-free number on our screen in order for you to receive proper and good information so that when you do your choice, you do exactly what you wish for. It is free. It costs you no money at all. But you have to look at also the website. It's given to you on the screen so you can continue to look into the proper information again so you can make your own proper choice. O le mea lea, Samoa e, ia aemaise le mamalu o tagata o lo o papaaao i le tatou sitete, o le ulutala lena o le faamoemoe o lenei polokalame. Vaccinate all 58 ina ia tatou nofo puipuia ma nofo manuia ai ona o le feagai ma lenei faamai. Ia manuia tagata uma o lo o i totonu o le tatou sitete. Manuia oe Samoa e ala i le agalelei o le Atua i nei faamanuiaga ua tatou maua e leai se totogi. Soifua. Welcome, dear families, friends, and fellow citizens. I am sitting here before you today in honor to represent State of California, Vaccinate All 58. I, Pastor Samuel Alopopo Matafeo, pastoring Siufafoga o le Taeao Fou Family Church. I am also an announcer, Siufafoga o le Taeao Fou Family, Radio Samoa USA. I also work at the cemetery, Green Hills Memorial Park, mortuary, and cemetery. I never seen or experienced anything like this in my whole entire life. I have seen many people that are crying from outside the gate, not be able to get in to say goodbye to their loved ones. Because of this pandemic, has bring so much pain into our lives. 15 months ago, we were in the darkness. Now, thankful, the state of California has offered to all of us today a free shot at it. Pfizer is safe and used. Johnson Johnson, safe and used. Moderna, safe and used. All these three choices is available to you is free. Samoa le atunuu pele. O te paʻi malu atu i o lo outou paia ma lo outou mamalu. I le laoa ia e lau puaa Tamafaiga. Ae pau o lenei, ua tuuina mai e le Setete o Kalifonia ia te i tatou uma lava le faaaogaina o le fesoasoani taua ina ia puipuia mai ai o lo tatou ola ma le soifua mai faigata ma puapuaga o lenei faamai. Ua ia tuuina mai ia te i tatou le faaupuina faapea, e leai o se totogi i lenei tui e te faaaogaina. Samoa le atunuu pele, alo maia, fai o lou tui, ua aumai e le Setete o Kalifonia ia te i tatou lenei fesoasoani sili ona taua mo i tatou uma lava. Samoa, ia manuia o lau filifiliga. Soifua. Ia, lena Samoa ua outou faafofoga mai, ioe, vaai o nai faifeau, faifeau o lo o matou galulue i totonu tautuaina lo outou paia, lea lava ua faaeleelea e avatu le fautuaga i lo tatou atunuu. So e taua, ioe, e taua le toe silasila totoa ane i le nonofo atu ia o i laua nei, ioe, se i avatu ma toe ta pea le logo i outou fofoga ina ia ao pea ona o tatou manatua e taua lo tatou usitaia o fautuaga ua tuuina mai. O le feau lea na aumai sao lava e le Setete o Kalifonia, ioe, lea lava ua matou faaaogaina mo le lapataia ia, ma avatu ai se feau fagufagu i lo tatou atunuu. Se i ou faatalofa atu o Peta, o Peta Winterstein, Helen Aloulugaono, malo faafetai Helen, mafuta mai Tacoma, Lina Lui, mafuta mai Sydney, Ausetalia, Willy Pula, Melbourne, Ausetalia, malo Willy, Malae 3 F o Peta, ia, na, Vineta Manua, malo o lo o mafuta mai Vineta i ina i Sydney, Niki Katalua, malo, faatalofa atu foi i le Afioga Niki, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Tuifaiga Puava, Momoe Mausu, o lo o feiloai mai i fea taua, ia faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le aso. Maria Lafaele Leunga, o lo o mafuta mai i ina i Brisbane, Ausetalia, malo faafetai. Kevin Toafa po o Toafa, ia o lo o faapea foi ona feiloai mai Melbourne, Ausetalia. Pea Aitu, ioe, ia faatalofa atu foi i lau Afioga, malo le folau manuia. Luisa Pesamino Filia, o lo o faapea ona feiloai mai i Melepone, ioe, Ausetalia. Eleni, talofa ia te oe le faletua, ioe, o le Afioga i le Gafatasi, ia o a mai oe, o afea e te alu ai i Samoa, ia feiloai atu i se taimi, faafetai ia le feiloai mai i lenei vaega o le tatou tautua. Tills Walker, ia faapea foi ona faatalofa atu, Tuivi, ia Emma, talofa, ia o si ou aiga o lo o mafuta mai i ina i Florida, ioe, i le Setete o Florida. Ioe, faafetai tele ia te oe Emma, ia ma le uso ia Tui, ia ma nai ou matua i ina i Florida, alofa tele atu ma outou. Sianufe Eliepa, ioe, Queensland, Australia, Iuni Tuivaiese Leo, malo, faafetai o lo o mafuta mai foi i Melbourne, Victoria, i Ausetalia, o lo o faapea mai ua 45 minute e tea ai le 11 ia te outou i lona uiga o lena lava e i ai outou i le amo, o lena lava e taeao tatou e le i, ia, tele le eseesega pe a i le 7 i le 8 itula pe a, Manu Fou po o Manu Fou Tepa, ioe, talofa, faatalofa atu foi ia te oe, ioe, le tuafafine, ioe, mo le mafuta mai. Leota Toga mafuta mai i Amerika Samoa, ola, malo, ia faatalofa atu i le tatou polokalame ia te oe i lenei aso. Faitoaga William Soloi, Sydney, Ausetalia, malo. Alatanu Tuialii, ia faatalofa foi Emi Papali'i Poumau, ia malo, malo le soifua, malo le folau manuia. Matauitaua, Matauitaua Toafa po o Toafa, ia o lo o faatalofa mai Switzerland. Sole, ua mamao alii le mea, o a au mea e faiga i lena nuu malulu, Matauitaua, ia, ia faaeteete, faaeteete mo le pei o i ina lea e amata mai le Delta pe sao, ia faaeteete i tatou i atunuu malulu, ia e le gata o le malulu, ia e pei e fiafia i ai le siama, ia alofagia e le Atua lo outou aumau i nā atunuu mamao. Simona Maifea, feiloai mai i Melepone, Ausetalia, malo faafetai. Tapunuu Agavale, Sini Ausetalia, ia malo, malo faafetai le faafeiloai mai. Kevin Etimani, malo Kerisimasi Atileo, o lo o mafuta mai i fea o Niu Sila, Aukilani, Niu Sila. Malo Kerisimasi, faafetai le feiloai mai. Lonnie Jude Alem, Sydney, Ausetalia, malo, malo ia te oe le tuafafine, ia le faamalosi mai i oe i a tatou taega atigi apa o lenei aso. Ioe, Pua Apulu, ia, o lo o feiloai mai foi i fea, Sini Ausetalia. Malo Pua, faafetai le tufa Tielu, ia, Aukilani Niu Sila, Sole, maoli le mea tou te feiloai mai ai. Ia, faafeiloai atu i le tatou polokalame Mala Poutoa o lo o mafuta mai San Jose, Northern California. Lelei, faafetai le feiloai mai Silivale Tuatagaloa, ioe, I believe o oe uso, ia o i le tatou local area lea e te mafuta mai ai. Silivale, ia alofa atu i le tatou polokalame. Ioe, ia, Emi, o le faapea mai Emi Pali e delete le friend lena. E leai, ou te le delete ina, aua foi e alu atu foi, ioe, tuu e pei pea, e fai fai lava, se ou ou ata mai i le masina, e susulu susulu mai i ai le malamalama o le masina, ia ona moe gase ifo loa laia lea. Ioe, e fiu e ou i le masina, e leai se mea a le masina e faia mai i ai, ae na ona susulu mai i ai o le malamalama o le masina, fai tatou ma masina. Ea, e susulu i ai lo tatou malamalama, ioe, malamalama malamalama lava ma moe gase ifo ai. Mupopo Faamita, Stu ioe Talauega, Laumua Tasi Toa, talofa ia te oe le tina, ioe le tamaitai pule o le Marriott Hotel, ia malo le mafuta mai. Alofa atu le tatou polokalame. Ioe, o Minareta Sink, ia, po o sao le faailoga o, ioe, le faaleoga, e taumapeva lo ta laulaufaiva i le faaleoga o lou suafa, ia ae faafetai pe a faapea o taulatalatane ai. Mafuta mai Melbourne, po o, ioe, i Melbourne i Ausetalia. Manua Autasi Anitelea Malaga, malo faafetai. Ioe, Siasuki mai mo mai Sini Ausetalia, Cecilia Tagaloa Toga. Ioe, lea, ia, malo, faafetai, ioe, ou te le o... I Cecilia, ia, pei ona fai atu, ioe, ou te le o manino ma ou malamalama tonu i lau comments lea e aumai, ioe, ia, ae malo, faafetai le mafuta mai. Manua, ioe, ia ma le toatele o tatou, ioe, o lo o galu maota, ia, a ou le pai atu i lou suafa, ia se i ai se taimi ona ou toe agai atu lea, se i tau faagasolo le tatou polokalame, o lea ua, ioe, e alu foi pei o le alu a le vaalele i le tatou taimi. Ia, ae se i ta atu se tatou pese lea, ioe, ona, leai, kuuga pese, kuuga pese, ioe, e ta atu i se isi taimi se pese, ae lelei le faagasolo i te i ua uma le tatou taimi. Manatua, aua ne i galo e i ai se taimi ou te agai atu i ai i le taulealea, ia, po o se, ua matua le tagata, matua ia te au, masalo po ua lata e tupulaga lelei ma tausaga faatasi ma lou uso matua i le Kolisi o Avele. Ou te malamalama lelei ai, a ua tauga lava le ta a le uso, ioe, ia te au ma ana faasalalauga i luga. Ou te le i, na ou faitau ai ma ou faitau ai, ma ou, ioe, ou taumafai e aumai le malamalama ma le atamai o le Atua ia te au, ma ou le tali ai i se upu, ioe, ma ou le tali ai i se upu e tasi, ioe, a le tagata ua ia faaaogaina le suafa Seiuli Faumuina, ioe, e lafi mai ai i tua, ae pei ona ou fai atu, e se taimi ona ou agai lea i ai e tau auiliili atu, ia lana tusitusiga ua agai i ai le toatele o le atunuu ma faitau ai, ia ma manatu ai o le mea sao lea ua aumai e le uso. Ou te le taua le suafa, ioe, e le leaga e le laitiiti faapena lou mafaufau, ioe, ae se i oo i ai se taimi. Vaega muamua o le tatou o le a ou le talanoa in particular, ae o le a ou talanoa in general, ioe, i le tulaga o lo o i ai, pei ona ou fai atu i le taimi mulimuli o lau lava polokalame fasa i le valea taunuu, pei e agai e defend le Malo filifilia, ia po o le Malo fou o lo o i ai i le taimi nei. Na ou matamata i le feiloaiga a le Minisita o le Soifua Maloloina, ia, ma le Matagaluega o Tamaitai Tausimai, ioe, o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. E le i i ai le CEO, e le i i ai le Pule Sili o le vaega, ae pei na amatamea i ai lava le tagata sa na ia taitaia le feiloaiga, tino lelei maualuga le tagata, ia ona tuu atu ai loa lea i le Peresetene, ioe, o le asosi po o le vaega o tamaitai tausimai o lo tatou atunuu. I le vaega lava lea, le department lava lea a le Health Department, ia po o le Matagaluega o le Soifua Maloloina o lo o fai ai le afioga ia Valasi Asiata, ioe, e fai ma o latou Minisita. Nai mea la ia laiti na ou matauina ma ou matamata i ai ma ou puepue maia ma ou iloa ai, e taua le mea lea tatou te tilotilo ma vesia ai lo tatou atunuu i le taimi nei, ma tatou saili ma fai ni fesili, o ai tonu, ioe, leaga e tatou te e felefele lava le o i sasae, o i sisifo, ae so o se vaipuna lava e i ai lona mata. E i ai le mata e puna mai ai, lona uiga e i ai le matavai. A oo ina puna ae le vai, e salalau solo, e i ai ona matavai, e i ai ona magavai, ae tasi le mata e sau ai. Ioe, a puna mai lava le vai e manino, e manino. Ae a puna mai, ioe, e nenefu, ia, tatou te vaai foi i se vai e faapena, e le se vai manino, ioe, e afua mai i lona matavai. E tau faapena le tilotilo a le tatou polokalame Samoa, le afuaga o mea uma o lo o i ai i totonu o le tatou. Se taimi pei ona ou faamalamalama atu, ioe, tamalii o le atunuu. Ua na, e foi, ou te talanoa, so o se mea ta te talanoa atu ai ia te oe Samoa, i lau polokalame, ou te talanoa atu i issues, ou te le talanoa atu i ni a foi, i se personal life o se tagata. Ma e aloalosa lava le tatou polokalame i le taumafai e faamatala le personal life o se tagata, ioe, ae e faamatala issues o mea o lo o agai i ai ia lana galuega ma lana faatatau, ia e pei foi ona taumafai atu ai le tatou polokalame i aso taitasi uma lava. Afai la e talanoa le tatou polokalame, e talanoa i issues, ioe, e talanoa i mataupu o lo o faapea ona faaaogaina, ioe, ma ave i ai mafaufauga o lo tatou atunuu, ae ou te le lotea lava, ioe, se fuaitua o le tagata ma mea o lo o agai i ai lona soifuaga. O le mea tau ia le mea lena, e le se mea tau au, ae le se mea e fetaui ma le tatou polokalame, ioe, ona personal le vaai i so o se mea, ioe, e talanoa atu ai. Pau lava lea o le mea e fiafia i ai le tatou polokalame, e agai sao lava i issues o lo o mafai ona o tatou vaaia ma o tatou talanoaina ma o tatou ma talanoa mai ai, ioe, ia Vaega Faaupufai i totonu o Samoa, a ia manatua foi, avea loa oe ma tagatanuu o le atunuu o Samoa, e i ai lo tatou aiā. Ioe, tatou te talanoa ai, ou te taumafai e aloaloese ma le faapea tuu mea faapolokiki ia i latou, leai. E gata foi le vaai a le faapolokiki latou i lo latou foi lio, ioe, a o tatou lava ia o tagatanuu o Samoa, leaga o tatou na tuua latou i totonu i o i le lio lena. Ioe, e le teitei saofafai i totonu i o na ala na saofafai, ioe, o tatou le atunuu pele, e ou le atunuu o Samoa, ua o tatou filifili i latou e fai ma o tatou taitai i totonu, ioe, o Vaega Faaupufai a lo tatou atunuu. Ia pei o i ina e tau amata atu ai le tatou polokalame, ona ua ou matamata, ioe, pei ua amata e lea faatoa 3 vaiaso o le tatou faigamalo, manaia ia o le faasolosolo pe a faapea na faasolosolo lau matamata i feiloaiga a Minisita ma latou Matagaluega. Pei e le i vaaia le vaega lea i le tele o tausaga ona o le social media. E le i pei e le i vaaia e le tatou atunuu faiga fou ia i le 5 tausaga talu ai. Na faatinoina lava i le lotoifale o Minisita ma latou Matagaluega i totonu o latou Matagaluega, ae le i aumaia i fafo, e le i i ai se social media i lea taimi na te aumaia i fafo ia i tatou o lo o alaala i so o se vaega o lenei lalolagi. O le taua la lea. Ioe, e le mafai la ona o tatou ola i le taimi nei mai le 5 tausaga talu ai. Manatua foi ou te talanoa soo atu ai i le mea o le atinae, i le soifua develop, ioe, i mea o le development. E le mafai la ona tatou, ioe, e le mafai la ona tumau la tatou talanoa i se mea ua tea, ae au i ai lo outou silafia, leaga o mea na tatou amata mai ai, ona develop mai loa laia lea. Ou te fiafia ou te talanoa i le upu lea o le development. Ioe, e tatou te aveesea ai le ituaiga mafaufauga o i matou lea na tupu ai le lelei o Samoa. Tatou te malamalama loa i le mea lea ou te talanoa atu ai o le development, ona aveese loa laia lea ma le faaaogaina ai le ituaiga mafaufauga lea o au o matou na lelei ai Samoa. Aisea? E tofu tagata uma ma lona sao i le development, pe tele, pe laitiiti, pe faapea, pe faapea, pe faapea, e tofu le tagata ma lana vaega i le a? I le atinae o Samoa. O lona uiga, e leai se isi faafiapoto e sau ma fai mai, a na leai au, a na leai matou, o le matou vaega faaupufai lea ua manuia ai Samoa. Tatou te malamalama loa i le feau tulei a lenei polokalame, ona o tatou iloa loa laia lea, aua e sa le ituaiga mea lena o lou sau ma e faapea o au, o matou, o au, o matou. Leaga tatou te oo lava i le tama tusi, le tusi faavaaululi, na te faamalamalamaina le mea lena tau o le o au. Na te faamalamalamaina le mea lena tau o matou. Ioe, mea lea, e fautua pea le tatou polokalame, aloalo ese, ioe, tatou Samoa ma le ituaiga mafaufauga lea. Ioe, once e malamalama ai tatou i le mea e tau o le soifua atiae, po o le ola atinae, po o le atinae o Samoa ma so o se atunuu, ona o tatou iloa ai loa lea, e leai se upu faa-Samoa e taua o se atinaifo. O lona uiga o le tatou olaga, e leai se taimi e ati, ioe, tatou te o ifo, tatou te atiae lava. I le mea tau tamaoaiga, ioe, e faapena lona mafaufauga. Aisea? O le galuega, o le responsibility na every single person. Tatou uma lava e i ai le sao. E pei ona o tatou taufaitofu ma le manavaina o le ea, ioe, vaai ai e le mafai ona o tatou ola e taufao le ea. Fia maua se ea, leai, tatou te tufi taufao saoloto i le ea, pe te po o fea le mea e te nofo ai, lava, sufficient le ea a le Atua mo tatou uma. E faapena le soifua atiae, ioe. Ou te talanoa pea i le mea lea, le development, ina ia tuu faaitiitia ai le manatu faapito o le tagata ma faapea ifo ai i lona loto, a mea, I am. Without me, without us. Ioe, e manino loa mea ia Samoa, na tatou o lava lea ma le manino, o ai le, fai, le Vaega Faaupufai e tulai mai, tatou tatalo i le Atua, ioe, o latou e fai ma o tatou taitai, na te faasoa mai le manuia o atunuu tetele e tauala atu ia i latou. O le mea tatou te tatalo mo i latou, tumau le faamaoni ma le alofa ia Samoa ma ona tagatanuu. Ioe. A i ai la se isi e ita i lau polokalame, then talk to me through issues. Ae aua le talanoa mai, ioe, ma attack au i lou personal life. Ioe, pei e tau faapena sau talanoa atu ia te oe i le taimi nei. A ou toe foi lava la i tua i le mataupu lea a le Minisita o le Soifua Maloloina. O le mea na tupu, fai mai le Minisita lea faatoa 2, 3 vaiaso o lana nofoaiga, Ae sulu fai atu le tinā o vaega foi o pisinisi laiti, ou te le iloa po o le a le pisinisi ma e leai foi sau feau ou te talanoa ai i le aiga ma le latou pisinisi. A o le molimau a le Minisita, ua sulu fai atu le aiga, fai atu le Minisita, o ai la se i fai, o ai lea na alu atu? Ia, ona taumafai lea o le Minisita e saili tonu le department e feagai ma le tapunia, feagai ma le tapunia o pisinisi a nai tagata. Ona maua lea, fai mai le Minisita, ona maua lea o le taulealea, o le alii, e le o se tamaitai. Pei o ia e head i ai le vaega ia e o e asiasi. Ou te le iloa po o ni faleaiga, po o le a le ituaiga mea na asiasi i ai, ma le alu atu le asiasiga a le alii e le faamalieina, po o le pemita, po o le a e le i, ioe, ae tau lava ina ou faamataosi atu faapea, leaga e le o mea ia o lo o tulituliloa. O le mea lea e tulituli pei ona ou fai atu, o lea tatou te talanoa in general, ou te le o talanoa atu i se mea faapitoa ina ia manino le tatou mataupu. Ua tuliloa mai e le Minisita, le Afioga ia Valasi, ma maua ai le taulealea pei o ia e faauluulu i ai le vaega foi lea na o le o atu lava e faaletonu le pemita, tapuni. O le uiga la o lau tala, o le ituaiga mafaufauga lea, lea na sau ai le tatou atunuu, ioe, i le tele o tausaga talu ai, ma ituaiga style lea. O le a? O le faailoa o le malosiaga, o le faailoa o le power. Ioe, fai mai la le Minisita, na maua ma valaau atu i ai, susu mai i lou ofisa se i ta talanoa. Ua fiu, fai mai lea o le a ou alu atu, lea o le a ou alu atu. Fiu e faatalitali mai i lona ofisa. Uma lelei le aso, e le i oo atu, toe valaau pe faatolu faafa ona valaau mai, mai lea ua ou i lalo, lea o le a ou agai atu i luga i le ofisa. Matuai ota ofo lava sole. Ae le i atoa se masina o si Minisita i lona ofisa. Fai mai la, uma lelei po le aso tapuni le ofisa ae alu atu o taatia mai lana tusi a le tagata lea e faamatala atu ai. Silasila la tatou Samoa, ona fesootai, ae le se CEO le tagata. Ioe, e i ai le CEO, fai mai la le Minisita, ona valaau loa lea i le CEO se i tau faamanino vaega ia o Matagaluega a le tatou atunuu. Ma pei o lea ou te talanoa atu i le issue, ou te le talanoa, ou te le fia iloa po o ai le igoa o le tagata, po o le a, a o le, ioe, o le faamoemoe tulimatai lea o lo o i ai, e pei ona fia maua e le Minisita se i afio atu i lona ofisa se i soalaupule, manaia faasoa le pule. Ioe, aumai, avatu, ta talanoa, pe aisea, ioe, pe na mimilo le tali a le aiga, pe i ai se paperwork e le i e incomplete, pe i ai ni mea e le i e le i meet e le a foi e le aiga lea le pemita e feagai, ioe, ma le vaega a le Matagaluega. Ia po o le a, e tatau ona malamalama le Minisita, ae le o se faaalia o se malosiaga po o se power o le Minisita e fai atu le mea le fai. Leai, o le mea na faailoa e le Minisita, se i alu atu, se i fia malamalama. E le gata e moomia le soalaupule, e fou foi le Minisita ia. O lona uiga, o si mea e avatu ia te ia ma le Minisita fou, e moomia le fesootai. E moomia le nonofo i lalo ma talanoa. Pei foi o le mea lea ta te talanoa i le taimi lenei. E le o i inei le atoa, seia vagana ua e faatonu folau au, ioe, ona o ta o lea i le manino, ioe, o mea, ae le o se faia o se fia iloa ma se mimilo o le tagata. Ia ua talofa i se Minisita, talofa i ai, ua talofa i lana, ioe, agiagi mai i le aso o le feiloaiga a le Minisita mo le taimi muamua ma le vaega, ioe, o le soifua maloloina, ioe, le vaega o tamaitai tausi soifua po o vaega tausi mai a lo tatou atunuu, ioe. Ia, ua pei o lea e le i atoa se masina o le Minisita, a ua amata ona aumai ila o le galuega, ae faafetai o lo o lagona pea le malosi, ioe, o le mafaufau, tino sili le agaga, e faatautaia ai foi lea Matagaluega taua a lo tatou atunuu o le soifua maloloina. A o le uiga la o le tatou polokalame o lo o taumafai atu ai, o fea o taoto ai le ava fatafata, le va feagai o Minisita ma lana, ioe, au tautua ma lana aufaigaluega. E mataulia foi o le mea e tai pei o le chain of commands. Chain, tatou te malamalama uma i mea o galuega, e le alu atu loa le, ioe, e ui le ia ou te le iloa i ai ia Samoa pe faafefea ona faamatala le vaega o le chain of commands malosi e tele le atunuu lenei. E te le oso mai lava i luga alu i lalo o le auleipa, e te sau faasolosolo mai lava seia oo i lalo i latou e vaaia le pito i lalo, ia ona faapena lea ona, ioe. O le va feavatai. Ia, lea la ua tatou tilotilo i ai Samoa, o lea ua manino i i si tamai mataupu lea, ma ou iloa ai, tele le afaina o le galuega a le Malo filifilia, ioe, ma taitai o Matagaluega. Ma e le se issue faigofie, e mafai ona foliga mai i foliga ataata ma foliga fiafia, a o ona tua atu, ioe, o lona uiga la o le tatou polokalame, manaia le manatu o le Malo filifilia pei ona i ai nei, e le e mamao lava ia i latou se faaleaogaina po o se faamaloloina o se tagata faigaluega a le Malo, e le o i ai le agenda. E le o i ai le agenda a le Malo filifilia le ituaiga mea lea o le tuli o le tagata. Ioe, ae manatua foi tatou Samoa, e i ai le mea e tau o le faitasi, failua, ua lava. Faitolu, faifa, ua leaga. O le uiga la lea o le tatou tuualalo ma tatou polokalame e toe faamanatu as a reminder i le tatou Malo filifilia, toe silasila totoa, ioe, ae faapena foi i tatou ua avea ma tagata faigaluega o le Malo, e lelei, ioe, ona e faasusususu i le mea e ola ai. A faapea lea na e susu i o i le la itu i le taimi o tumau, ioe, sui le mea e te susu ai i le taimi lenei. Ma e foliga mai e malie ma e faauigasese le tala, ae pei ona ou fai atu, o le mea tonu lava lena o le system lena i atunuu tetele nei. Ioe, pe a oo ina tatou sui le mea e te susu ai. Ioe, a e iloa e te, leaga na e te silafia lelei lava, e le o toe i ai le malosiaga i le vaega sa e i ai i le 5 tausaga talu ai. Afai la o oe o i ai se tagata poto ma se tagata atamai, le pau falaoa a tatou i motu, ioe, le pau falaoa a tatou i motu, ona le lelei laia lea. Ae aua ne i avatua le loto maualalo ma le tausaafia o alii Minisita ma le Malo filifilia tatou te taaalo ai ma fai ai ma faataaloga i vai, ioe, ma fai ai le, ia vaai, fai mai le Minisita, faafa, faalima ona valaau, pau lava lea o le tali mai, ua lelei, lea o le a ou oo atu. Tapuni le ofisa, tafio lae sole, tafio lae sole. O le a le mafaufauga o tatou Samoa? Issue. O le issue le mea lea ta te talanoa ai, vaai lea ou te le o mention ina faatasi le igoa o le tagata lea, ma e le fia iloa e le tatou polokalame, po o pau le mea na maua mai o le alii e le o se tamaitai, le tagata tonu lea na fiu le Minisita e valaau e alu atu se i soalaupule pe aisea na ia tapunia ai le pisinisi a sia aiga. Aua o ai na iloa, pe se aiga e iloa lelei e le fiafia i ai le tagata lea, tiga lava la na meet le aiga le paperwork, ia po o le latou pemita, po o le a lava, whatsoever, e le se aia lena a le tatou polokalame. Ae pei o le lautelega, ioe, o le mea lea e talanoa atu ai le tatou polokalame, e tatau ia i latou ma i latou o nonofo, e le o tagata faigaluega uma o le Malo, ae pei o lea ua maua atu i le mafutaga lea, tasi la lea vaega a le aufaigaluega a le tatou atunuu, lea lava na lagona le molimau o le Minisita, e i ai le mea o le fetuiai, e i ai le mea o le femateai, a lea na taua e Valasi. Ae le i atoa se, e le i atoa se 3 vaiaso i totonu o le Minisita i totonu o lona ofisa. Ae ou te faafetai i le toa, o le Minisita, na ave sao ai lava lona lagona. Afai o toe i ai se isi faapena se lagona, o i ai se lagona fetuiai ma se taulamalama, faailoa mai, ae sili ona e alu e te malolo. Manaia upu. O upu tuusao. Aisea? Se leaga e le mafai ona alualu loa le galuega a tatou e faapea ona fai. Pe atamai i le Minisita, ae u mai le tua o le Minisita, ae lou i le isi vaega faamatala i ai mea ma galuega. O le mea sili lea ona faigata. Conflict of interest. Ioe, i le mea o le taua o le tele ia o le aoaoina, ioe, i totonu o atunuu tetele nei tatou te nonofo ai, ma aoaoina ai tatou i le upu lea. Ioe, ma e matuai sa sa i atunuu nei, i ai Matagaluega a le Malo o kamupani, sa pei o le kamupani sa ou faigaluega ai, e le mafai ona ulua faigaluega faatasi. A avatu foi se tagata o lou aiga, po o sou atalii, po i totonu, e le mafai ona faigaluega ia te oe, ioe, pe afai o oe o se supervisor. Aisea? O ituaiga mea la ia. Ioe, e le tatau ona solia tulaga faapea, e faapena uma lava. Chain of commands, le isi vaega taua. Ioe, le isi vaega taua pe afai e le i oo i ai le system a le tatou atunuu, ae tasi lena vaega taua. E faamalieina ai, ioe, pei o, for example, e alu sao lava Minisita, CEO, CEO i le ACEO, ACEO i le, ioe, po o ai le tagata e soo atu ai, seia faasolo lava faapena. E maua i ina le mea o le vavalalata ma le galulue feoeoeai. Manatua foi na ou faamatala atu ia te oe le uiga o le upu faa-Samoa feoeoeai. E te valaau mai ou oe atu, ou te valaau atu e te oe mai. E te valaau atu, e le matagofie ia pe a e valaau mai ia te au faapea o au o lou atalii, ae e valaau mai faafetai, ou valaau atu ia te oe, o le a? E le malie ia te oe. Ae a e valaau mai ia te au, oi, ou faapea atu, o au, matagofie le tali. Feoeoeai. Ae te olea atu loa i lou tama, pe te olea i lou tina, ia pau lava lea o le mea e fetaui ma tatou. Aisea? O i ina e sau ai le upu a tatou o le feoeoeai. Moomia la i totonu o Matagaluega. E moomia i totonu o Matagaluega a lo tatou atunuu. Soia le toe mafaufau i le 5 tausaga tatou tagata faigaluega a le Malo. Ioe, o la matou tuualalo, o lea matou te tuualalo atu, matou te le o faatonuina le tofa ma le uta, a o mea ua matou vaai i ai, o mea ua matou faalogo i ai, e tatau ona avatu sa matou tuualalo. E le mafai ona o matou tuufauina, leaga o le uiga lea o le mea lea tau leitio o lo o matou o galulue atu ai. Ioe, alofagia. O le a le tuualalo o i latou o e o lo o taitaia Matagaluega taitasi, e lelei le usitaia. E lelei, ae aua le faatautee. Tasi lea mea manaia na ou fiafia i le asiasiga a le vaega ua ou vaai atu o i ai Laauli, o i ai le Minisita o Tupe, o i ai Olo i le maketi. Ioe, ae na tau mai la e le isi tagata ia te au, se na sa i ai ia le faamasino, ia le a foi, le Loia Sili. Ou fai atu, ae, se ou te le i vaai i ai. Fai mai, alu na na vaai, na na pue mai le ata o le Loia Sili. Na ou alu loa lea i totonu o le laptop toe faatele, ou te sole, e sao la. Ma o se fiafiaga sili i le loto pe afai ua atamai le Loia Sili ma ona iloa ai ua tatau ona sui le mea e susu ai. Aua ne i outou faauiga sese lau talanoa, leaga a e sau i le atunuu lenei ma e saili le upu lea ou te talanoa atu ai, ona e iloa lea, e le se upu a au, o le upu i totonu o le atunuu lenei. Ioe. Sui le mea e te susu ai, susu ai i le a? Ia manuia lou aiga. Ae aua ne i e susu i le mea sese, e sese lou toe taumafai e te susu pea i le vaega ua uma atu, e le maua i ina se pau falaoa e tausi ai lou aiga. e le faaauauina ai lau tautua mo Samoa atoa, pe afai e a, pe a susu pea i le mea e sese ona susu ai tatou. E le se upu leaga aua ne i avesesea, don't get me wrong, ioe, pe a ou talanoa atu faapea i le vaega lea. Ae lelei ona tilotilo totoa i ai. Ua ou vaai la i le Loia Sili, o lea e pue mai le ata. O le lagona fiafia faiae i lou loto pe afai ua atamai lea foi tamaitai pau o lona ua i totonu o faamasinoga lona suafa ioe i moliaga ia ma mea o faamasinoga e pei ona o i ai. Ioe. Faatalofa atu Fuarosa, Muliau Maseli'i, Puava Alefosio, Eta Emma, Eta Ama Mua, malo mafuta mai i Niu Sila. Ioe, o lo o mafuta mai foi Christina Teniteni, ia ma Luisa Faamausili, talofa Luisa, o a mai oe ma i ina i le taumalulu i lo outou vaega i lena pitonuu o Amerika, Seattle o lo o mafuta mai ai. Ia, lena, Ese Foleni, talofa Ese, faafetai mo le tatou polokalame anapo. Ioe. Ia, meaalofa Ioasa, ioe, lima le mamea Neemia, lima soifua manuia, ia, faafetai tele. Louise Mauili o Otilia, o lo o feiloai mai i Aukilani i Niu Sila. Ia, ioe, pei e faapena Samoa e, aua tou te faauigaseseina le gagana ou te talanoa atu ai ia oe, pei o nai upu faigofie lena, ia manino ai ma malamalama tatou. Tatou uma ai e tatau ona outou fiafia i le Malo filifilia, po o le Malo fou, i le lelei ai o le mea lea i le agenda, pei na fautuaina ai outou e le Malo tuai, faaeteete, ioe, ina ne i tulia outou pe a oo mai, leai se mea faapena o i ai i totonu o le agenda, ioe, a le Sao Faapito ma lana faigamalo. O le mea e moomia e le faigamalo ia te outou le aufaigaluega, e moomia lo outou faamaoni. That's it. Simple as that. Ioe, e leai ia ma se isi lava mea e moomia. E moomia lo outou faamaoni ma lo outou le tuituipatua. Tasi lena vaega sili. Aisea? O le mea la lena e avatu ai le fautuaga a matou o lo o nofo mamao atu ma Samoa. A e alofa i lou aiga, a e alofa i lau fanau ma lou toalua, a e alofa i lou nuu ma lau ekalesia, fai lelei lau galuega. Aua e te toe faalogo, aua e te toe faasusususu ia i latou sa e i ai muamua. Ua sui, transition. Lea ua i ai le vaega fou, ioe, e ave i ai le tagata atoa. Ioe, e te yes man i ai. E le se mea leaga le fai atu o le Minisita, o le mea taua, fai le mea ua fai mai ai le CEO. Aemaise lava la le va lea, o pei o luga i i, a lelei le va fesootai o le Minisita ma lana CEO, o na e taoto ai, ioe, o isi vaega i lalo uma atu o le ACEO ma lalo uma le lautelega o le aufaigaluega, a lelei luga, a tutū faatasi le Minisita ma lana CEO, uma upu. Ua uma upu pe a tutū faatasi le toalua lea. Ioe. Ia lena, Valasi ma lana Matagaluega le Ofisa Maloloina. Malo le onosai. Ioe. Malo le onosai. Lea foi taulealea. Ia, ae ala la ona ou talanoa i le vaega lea, ituaiga mentality lea e ala ai ona ou talanoaina le virus po o le siama lea na mafua ai Samoa ona liliu le toatele o Samoa. Se i ou toe pai lava i le mea lea. Pei la o au, na ou liliu mai le HRPP, toatele ia o matou, e oo lava i le toatele o le FAST lea i le taimi nei, o tagata liliu, pei lava o tagata liu lotu. O tagata liliu mai le HRPP agai i aisea? Lea o le a fai atu le tala ma le vaivaiga o le tatou polokalame. Pei o lea e malifa le talanoa a le HRPP, ua ala na sui le palota a le toatele o le atunuu, ona o le road show, ioe, ma le agai o le Vaega Faaupufai i itumalo. A o lea e molimau atu le tatou polokalame, Leai. O le majority o tagata na sui ma liliu mai ma o ese ma tatou le HRPP, ona o le virus lea ou te talanoa atu ai. O le a le virus? O le faamai lea o le fiapule. O i ina na liliu ai le toatele o tagata. E le o le road show, o le mea moni lea ou te talanoa atu ai. Faatoa o atu nei lava le road show, ioe, ananafi, a o le toatele o tagata malamalama ma tagata faitau tusi ma tagata ioe, e i ai le atamai faale-Atua e iloa ai le eseesega o mea, o i na liliu ai. Liliu i le a? Ina ua o latou malamalama i le siama na pesia ai lo tatou atunuu ma le Pasefika atoa. O fea e alu atu ai le siama? E alu atu i atunuu lea la e te le talitonu i lau tala, e atagia i i le mea lea na faamatala e Valasi. Ioe, na ona alu atu lava taumafai e tasi le upu, lua upu, e le i lua upu a le tagata lea i lau tau faalogo, tapuni, alu ese. E le i lua upu i lau tau faalogo, tasi le faatonuga, fai le mea e fai atu ai. Se i faauta i le matautia o mea ia. O fea e alu atu ai mafaufauga ia? Virus lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. Aafia, aisea? Leaga e mafai ona fai seminar Matagaluega taitasi. O tuaiga leo ia, a fai orientations, o tuaiga leo ia. A alu atu loa e fai atu e faigata, out. Aisea? Se leaga foi e matou te faitau tusi, matou te tilotilo i mea ma matou vaavaai i le alu atu o le vailusi lea, o le vailusi faakomenisi. O i na liliu ai le toatele o tagata. Mo lo outou silafia, o i tonu, e le i faatoa muli, I don't think na liliu se isi i mea ia o a foi, lea e faapea lau vaega o le faatosina. Ou te talitonu e le i liliu nisi i le vaega lea, o le a le tau o le mea, le road show. E mamao ma lou taofi. Pau le mea na ou iloa o le toe faamalamalamaina o i latou i nuu i tua e le i malamalama. Ioe, i le tele o. Ae ou te talitonu, e alu atu le mea lea, ua leva ona liliu le toatele. E faaifo'i o la matou galuega faamanino ma faamalamalama a leitio, so o se leitio, ioe, i Niu Sila ma Ausetalia, ae te silasila foi Samoa, e le faapea e tatau ona le tatau ita le isi leitio, leaga e tofu lava le HRPP ma le leitio e, ioe, e agai atu ia latou. E le faapea o leitio uma o agai i le faatuatua, leai, e i ai foi leitio e agai tonu i le HRPP. Mea lea na ou le ita i se isi leitio ia o i ina. Aisea? Se leaga o lea e tamoe lava le tagata ia i lana matafaioi, aua le oso fua le isi lelei na le isi ma le lavea ma sulu ai. Ioe. Mea na tatou te susulu ai, o le oso fua o le, po o ai le leitio e fai mai e soona tafai mai i le fast ma le, te le ita ai. O le a le mea la u ita ai fua? Se sau vaega faaupufai, o lau matafaioi, ou te talanoa i issues mo le, ioe, le vaega ma le Malo ua filifilia tulai mai i le taimi nei, o i ina e agai i ai le talanoa. Ae leai se mea o le a ou talanoa ma ou ita ai fua i isi ituaiga, ioe. Pau lau mea e fai, ou te alu ou te faalogologo ma ou matamata ai, seia aoaoina ai au, seia fai ma faleaoga ia te au, ioe, ni o latou foi manatu ma mafaufauga. Lea la na ou matamata ai i i. Ou te le i matamata la, ae na ou matamata i ai le mea na sau ai le live lea. A ou oso ou tilotilo ai i le mea lea. Ou faapea loa, oh, o i tonu lava, tasi la lea mataupu, issue manaia ou te talanoa atu ai mo outou Samoa, e agai tonu lava i le aufaigaluega a le Malo. Tasi ia tagata na i ai le popolega o le faiga palota. Faasese mai au pe afai e sese lau tala. Tasi lea vaega tele, e le gata ina popole i ai le vaega, le Malo o lo o tulai mai nei, ae na popole foi i ai le HRPP. Aisea? Faafefea ona latou brainwash ina tagata ia. Brainwash. Ioe. O le a se faiga matou te taumafai? Aisea? Leaga lea ua taufao le mai ma le magalo, taufao le ioe ma le leai a tagata ia ua fai ma tagata faigaluega a le Malo. A o i tonu, Samoa e i ai le faaeteetega o le tatou polokalame. E oo mai lava i le taimi nei, e le i ai se, ioe, e le o i ai se mau maututū i vaega uma e lua. Ioe. Ae pei ona ou fai atu Samoa le atunuu e, ua ta fiafia lava, ua ou vaai atu, o gatotonu mai, ioe, ia le tatou Loia Sili i le ata o le Malo. Ae ana poto, ana i ai le atamai faale-Atua mai le amataga, ua na iloa ai e le toe suia le Malo, ua leva ona tatau ona tu ai totonu i i. Ioe, a o le faaalualuo ma faaalualuo pea, ioe, o le mea lena e alofa ai. Aisea? Se leaga o lea ua tatou malamalama uma lava i nei mea. Tatou malamalama uma lava i nei mea. Ua ta fiafia lava. La ta alu i Samoa, ioe. O le taimi, o se taimi o lenei, o le faaiuga o lenei tausaga pe a, ia, o le a taumafai ai o te agai atu i lo tatou atunuu. Ioe. Ma e, o se mea fiafia lena mo au, ioe, ia o tala atu i Samoa, o faatali mai lau tama lea na, ioe, lea na faaleaga mai au i luga o le, ioe. A pei o lea ou te i ai i le vaega lea Samoa ne i te i ua ou see ese ma le vaega lea, o le taua ia o le mea lea o lou pipii, ioe. Manatua foi, tatou te talanoa loa i lau faamuamua, e te le pipii i se vaega, mea moni lava le lau talanoa atu, o le mea lena na ou learn ina mai i le atunuu lenei. E te pipii loa i se tagata e pule i lau galuega, e te le pipii i ai ona o sou vaai i le Setete o California po o le atunuu o Amerika. Ma te mai, e talanoa mai i le manatu lea ua avatu ia te oe. O oe le tagata faigaluega, lea ua ou talanoa atu ia oe, 32 ou tausaga i totonu o le galuega. Ioe. 32 ou tausaga i totonu o le galuega, ma ua ou iloa foi i le ituaiga, ioe, na ou oo i le tulaga maualuga o kamupani sa ou faigaluega ai. Ua ou iloa sa ou faia decision making i totonu o kamupani. Ioe, matou talanoa, ioe, ma tagata maualuluga o kamupani. So e le laitiiti la lau tautua i lenei atunuu ma lau tupe o lea ua put aside i le taimi ou te maea ai. So nai vaega taua ia, tele lou sao i le atunuu nei i le mea tau lafoga. A fai meaalofa la le atunuu lenei ia Samoa, tasi lea vaega. Ioe, o lau tax lea e tipi i le atunuu nei, fai meaalofa atu ai ia Samoa. Pe fai se falemai e Amerika, pe fai po o le a le, ioe. E le aoga la ia outou na e nofonofo i Samoa, ou te le iloa po o le a le tou mea aoga na, ioe, ae na o lo outou faitio mai ma togitogi maa mai i inei, a o lea ua ou faamatala atu. Faaiuga o le tausaga, tatou feiloai, ioe, pe a pule alofa le Atua, e talai ia vave talai ia vaalele, ia le borders ia o lenei atunuu. Ioe. A o i ai pea i i le vaega lea, onosai mai le fia siva o tatou ia e fiafia i le siva. A o faafogafoga mai la tatou ia le aufaigaluega a le Malo, ma tatou foi ia Minisita, na ona ou avatu o le mea i totonu o le mea o le chain of commands. Tasi lena vaega taua e tilotilo i ai taitai, ioe, ma i tatou uma o tagata faigaluega. O i ina e malamalama ai tagata i lalo, o, e malamalama lelei lava la lou boss. Ioe. Aisea? Afai o le faleaiga, e le alu atu le manager alu atu sao i lalo i le waitress po o le waiter. Ioe, e i ai le tagata e alu sao i ai le manager na te faatonua tagata ia i lalo atu o le vaega ia. Taua lena o mea ia. E le ni mea na tupunga mai i le tatou atunuu, a o mea na mafua mai, ioe, i atunuu tetele nei. O le a? O le iloa le va fesootai o taitai ma lana aufaigaluega. Ia iloa e le aufaigaluega lo latou va fesootai. Lea foi la ua alu atu le alii, na o le alu atu lava lea tilotilo, pe alu atu, tatou te le iloa pe ita i le aiga lea, pe na te iloa le aiga pe, ioe. Alu atu loa le tamaloa exercise loa ma lona power. Tapena mea ia, tapuni, o ese. Se i faauta i ai. Mafaufauga ia, o mafaufauga ia e sau i le siama lea ou te talanoa atu ai. Ae tou te silafia o Samoa e le faapena lana taitaiga. O Samoa e i ai le mea e tau o le tausi le va, vi, a, va ma le ava fatafata. Ae leaga o ituaiga puleaga ia, o ituaiga puleaga ia e afua atu i le vairusi lea. O le a? Ia tasi le leo, uma. E le lua ni tala e fai atu, e te le laasia loa le mea ua uma ona avatu ia oo uma i ai le paperwork a tatou, e leai se toe avanoa, e leai se toe faamolemole. Ia pei o le mea lena, lea na ou maua mai i lea foi le faatasiga ma le feiloaiga a le alii Minisita le Afioga ia Valasi Ioe Asiata ia Tafito, ia ma lana Matagaluega o le vaega a le Ofisa Soifua Maloloina. Ia, ia, e ta la se tatou pese. Ai au ka fefe a ua pe mai loa foi ma le tatou masini, auoi ka fio lae. Ia, se mai le faafofoga, vae tatou foi pese, se i ou alu e faitau a tatou comments. Ia, se mai le faafofoga. Tausangi mai o manu, manu e o le vave ao. I le manogi, manogi o funga laau. Sa o su e masaili, aua sa fai o lau miti. Mo o mo o ngai le agaga, fia vaai o alofaga. Ua miti ia e le la, le sao ua avea mao. E maligi loi mata, tau lava ina o te patu. Susana o ivanu, fali mai a o sou manatu. O o iai se isi, se tasi ua avea ma suiti. Tumasi ua avea ma suiti. Sa ou suʻe i le va maoa e maua ai se tonu atoa. Ae tali mai atu mauga tole ou mafaufauga. Sa ou suʻe i le sami loloto filemu ai o lou loto. Ae tali mai e leai ua tumu i afeai. Ua mitia e le lā le sao ua ave mao. E maligi loa i mata tau lava ina o te patu. Susana oi vanu fali mai a o so manatu. O o iai se isi se tasi ua avea ma suiti. O o iai se isi se tasi ua avea ma suiti. Lea e se i faaauau lau Samoa ia pei o nai pesega. Faamalie atu pe a motumotu o le tatou masini lea i i. O lea o lo o fai ma lava mai le onosai. O lau inisinia o le inisinia faataitai. Ioe. Se i ou faaauau pea le vaega lea Samoa na ou talanoa atu ai, faapea o oe se tagata faigaluega, ma o e faigaluega pea i le taimi nei. E mataulia e te alu atu e i ai le tagata e pule ia te oe. Afai la e te faigaluega, lea la tatou talanoa, general tatou talanoa, ma e tatou talanoa i mea tonu o lo o feagai ma tatou. Afai la o le talanoa a o oe o lou boss e, e te vaai e tele le competition i totonu o le department lea e te i ai. O le faiga la lea oe po o le a lou atamai te vaai atu foi e i ai foi le isi master degree lea e te lua i totonu o le department, the same department. A o lea ua ia te oe le faauluuluga, e pau lava lea o le mea e fai o lou feeli, ioe, e te iloa lau tala ia te oe. O le toatele o i tatou, e mulimuli lava vaai mo se leleiga o lona nuu ma lona aiga ma lona atunuu. Lea la tatou talanoa i le mea moi, e le ni, e le ni mea, e le ni mea fatu mea la tatou talanoa ai. E mulimuli lava mafaufau le tagata i le lelei o lona nuu. Leai, o le nuu o le mea lona lua. E mulimuli lava tau lona mafaufau i se leleiga o Samoa i lana galuega. Ioe, o le mea muamua e te vaai i ai, o le mea e ai ai tamaiti, o le mea e ai ai ou matua, o lou lio faaleaiga. Mea la na aua e te ita pe a ou talanoa atu i le upu lea o le faasusususu o le tagata, leaga e te maua i mea uma lava tatou te, o le mea la e te fai, e le gata ina faamaoni lau galue, ae te galue foi i te faasusususu i le tagata e tatau i ai le faasusususu. Aisea? Aua ne i vave motu le pau falaoa lea. Aua ne i vave motu le pau falaoa lea. Aisea? Se leaga e ola ai o tatou aiga. A e sau nei e te finau mai ia te au, ae a ou fai atu, o ai e muamua e, e te muamua e mafaufau ia Samoa pe te muamua e mafaufau i lou aiga? E te fai mai loa ia te au e te muamua e mafaufau ia Samoa, soia le talapelo. Soia tatou te talapepelo. Ioe, e oo lava, ioe, ia i latou ua fai ma taitai o le Malo. O le a? E muamua lava vaai i lona aiga. So o Samoa la o le mea mulimuli, ma le mea lona lua, na tatou o loa la i le tala foi lele, e amata mea uma mai fea? Ioe. Lea na ou talanoa atu ai ananafi, tatou te talanoa loa i le mea e tau o le safety, ia lea tatou te talanoa, e amata mai fea le safety? E amata mai ia te oe ma amata atu ia te au. E le mafai ona tatou amata mai i se isi lava mea. Tatou te talanoa mai, ioe, a ta alu foi la e perform le task ua aumai, po o se galuega ua aumai ia te ita, Ta te le alu ma tilotilo solo o tamata ina ne i iloa mai ta ita e le safety man, pe iloa mai ta ita e le pule, pe iloa mai ta ita. Leai. Ta te faia ma le faamaoni, leaga o ta ita e muamua lavea pe a le faia, ioe. Ea, e amata mea uma ia te oe. E faapena uma i mea nei o galuega. A alu atu la le tagata faigaluega o le Malo faapea ou te alu e fai ma le faamaoni lau galuega ia manuia Samoa, lea lava e fai atu le tatou polokalame. E le sao le mafaufau, ma e le sao lava le ituaiga mafaufauga lena. Aisea? I learned from this country. Ioe. Na ou aoaoa mai totonu o le atunuu lenei. So e, afai la e tele atu le, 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 le brain o atunuu tetele nei, nai lo atumotu, e tele foi la, e tele foi la sources ma ou te tilotilo i ai, e tatau ai ona avatu se matou fono. A o le mea lea o le, ta, o le, o le fai o tagata, e ui, toatele le au nonofo nei Samoa, ae leai se mea o faia mo le atunuu. Ioe. Pei foi la o lau tama lea na lafo mai mea ia, lea na, na ia faaleaga au. Ioe. Nofo i Samoa, tuli ma le nuu. Ae leai sana mea o faia mo le atunuu. E se faautala i ai. A lea ua ou faamatala atu, 32 tausaga o si tamaiti i totonu, ae le ni tamai company sa ou faigaluega i nei. Ioe. La toatele le aualii la e faamatamata mai ma vaavaai mai, sa ou avea i totonu o le company. Sa ou avea i totonu o le galuega. Lea foi e i ai lau fanau i le taimi nei. O le mitamitaga lena i le tagata lea e tautala atu. Ioe. Ua ta sau foi la e fai le mea lenei, knowing tele lou sao i le lafoga a le atunuu lenei. 30 ou tausaga, 34 ou tausaga i inei, 30 30 ou tausaga i totonu o le kamupani. Fiafia, ioe, ta fai mea fiafia, a ta timutimu atu foi la i luga nei, e sala i le timu. Aisea? Tele lou sao i le atunuu lenei. Ae le se tamai atunuu. O le atunuu a faga le apolo a le atunuu Amerika, ou te mitamita aisea? La i ai lou sao, ioe, i le loketi la e lele ae i luga i o. A talanoa i le Endeavour ma le vaalele, ma le vaa o le vateatea na ia totoina satelite, na e te sapi ai Samoa i le initaneti. Fiafia, fiafia lou loto. Aisea? Te la i ai lou sao i le tax, la e totogi ai vaalele tau a lenei atunuu, e tasi se vaalele tau ae faitau miliona le tau o le vaalele tau e tasi. A la e saofai ai le vaega o lou afu, tagata totogi lafoga. E a la Samoa? Ae o lou nofo lea ma e tau ai maa mai na e te nofo i Samoa. O le a lau mea na ua sogai nofo, ioe, i Samoa, ae leai se mea o faia. La e faafefea la ona fai ia tulaga faapea? Ae tele foi o lou faafogafoga mai le matou aiga ma lo matou nuu. A, e sole, fiafia ai ia mea. Ioe. So, le uiga la o le mea lena na ou talanoa atu ia oe, le tagata faigaluega, e mulimuli lava e tilotilo i lou atunuu ma lou nuu, ae te muamua e vaai i si ou aiga. O le ala le faamoemoe, aua ne i vave tulia au ma le galuega. Aua ne i sau se isi tagata manumaloina le post lea ua ia te au. O le ala le mea e fai, le gata o le feeli finau, ioe, aisea? E alofa i le aiga. Ioe. E i ai le isi taimi, o lau galuega sa faapena. E te iloa e i ai taimi o lau galuega e mate, e i ai loa le mea ou te le fiafia ai, po o le a le totogi tele, I walk away. Ioe. A ua alu atu la i le fale, o le upu le faafetoai ai au e lou toalua. Oi, ua, o le a le mea ua tupu? Ioe. E atu ia, ua vevesi foi, ua kuiki foi si tamaiti. Ioe, pei o tala masani. Ah. Faapea lea o le tala a lou toalua ia te au. Oh, that is very selfish. That is very selfish. E te mafaufau i sou le fiafia, faafefea tatou aiga lea? Faafefea le mau mea a le tou aiga la e fai mai Samoa? Faafefea la sau, ioe. Ua mafaufau atu, sole sao. Ta te tilotilo i lota aiga o le mea muamua. Ioe. O le a uita nei la i le isi tagata, ona ou alu ese, a o fea le ou te ita i ai? O le te ita i le tagata i luga atu ia te au. O le tagata e faia mai le faatonuga o au. O faatoa fai ai lea o lau faatonuga i lalo atu o le tagata i lalo atu. Te i faauta i ai. Fiapoto. Ioe. Faafiapoto. O ai e faafiapoto? O au. O le a la le mea na fai? E te i a ua toe sii le telefoni toe valaau. Ah. Ia na toe lou foi la ia lea. E alu ua, ua uma na fai le faleaoga. Ua uma na, a oi na fai e le faleaoga? Fai e le tagata lea latalata mai ia te au i le tele o taimi. Ioe. Ia na toe lotulotu lava lea. Ioe. O le aso muamua, sau le mea, oso fai, fai le faatonuga, ah, sau le faatonuga, alu. Sau le faatonuga, alu. Aisea? Lea ua aoga. Ua uma ona ua aoga mai le fale. O le a le aoga mai le fale? Vaai i le aiga ia ma tamaiti, e le faia sou fia faalii mea na, alu e toe foi i le galuega ma fai mea ia. Vaai. Faapena uma lava le, a tatalanoa atu la, ua uma ona ua aoga i mea ia. Ua uma ona ua, o le a le aoga i mea ia? Usitai le chain of commands, faalogo, o le a le mea fai mai i luga, tamoe. O le a le tagata o i lalo ifo oe, fai i ai lau faatonuga. Ae le fai le faatonuga o i lalo, ae toe faamoemoe e fai ma le faatonuga o le tagata i luga atu. Chain of commands. Ioe. Ina ta alu ala ia lea. Oi. O te toe foi ale le vaiaso muamua o ta faasusususu ala ia lea. O le a lava le mea e fai mai o ta alu. Ioe. A fai mai ia toe nofo le isi 2 itula e te ova taimi, o le a le isi mea? Nofo oono ai lava. Ioe. Ae uma ae le 2 itula na, o ta oso la taavale o ta alu, manaia sia ovataimi i lenei aso. Vaai. Ah. O lona uiga, tatou ia le aufaigaluega a le Malo, fai fiafia mea ma aua le tui patua tatou. Aua le tui patua ma faailoga lanu, aisea? Se leaga tatou te talanoa loa i le mea lea o le a foi, o le faailoga lanu. Leva ona i Samoa. E oo foi i nei, e le na o le tagata paepae tatou te avea i ai le upu. Aisea? Tatou te faailoga tagata loa, o i ina e sipela mai le upu faailoga lanu. O le racism, e le se mea fou nei. Ma e le se mea na o tagata papae. E tele foi o tatou tagata faailoga lanu. A le tagata faailoga lanu lea. A le mea lea tau o le faailoga lanu. Fiu le Minisita, faalima na valaau, e le oo atu i le ofisa. Tapuni le ofisa e le i oo i ai le tagata lea. Aisea? E faailoga tagata. E faailoga lanu. A, foi lea te fai atu. O le faailoga lanu ma le faailoga tagata, ioe, e tutusa lelei mea na. E leai se eseesega. Lea alai ona ou fai atu, e te maua i Samoa le mea tau o le faailoga lanu. E te le tuli ina e sau i fafo e te vaai ai le mea tau o le faailoga lanu. A le vevesi mai nei le Malo filifilia ma taitai o galuega i le taimi nei. Aisea? Tele mo le leo faailoga tagata. Tele le mea o le faafiapoto. Aisea? Ae vaai outou, vaai po o ai lena ua i ai le malosiaga i le taimi nei. Faasusususu ai i ina. Alu i ai i ina, e te le faasusususu ona ia manuia lou nuu ma lou itumalo, e mulimuli mai mea na. Ae a tatou o lava i le reality o le life lenei tatou te ola ai, vaai le mea e maua ai le pau falaoa a le fafine ma tamaiti. Vaai le mea e maua ai le pau falaoa, ioe, a le tamaloa ma tamaiti. Ae le o le taupe atu ai le mea sese le mea na e taupe ai, ae taupe ai le mea sese. Ioe. E le logo lelei, ioe, pe a sese ona tatou faaaogaina. Aua e te faaaogaina, ioe, like I said before, don't get me wrong, pe a ou faaaogaina le gagana lea. Leaga o le gagana lena e faaaoga i nei. Ioe. I tagata Samoa e te oso atu ai lea fai mai, malo lava, malo le, ioe, susu lava i le mea e maua e iloa e. So e le se mea leaga la. E le o se mea leaga, a o i ina e te iloa ai lou atamai faale-Atua pe afai e te a, pipii i le mea e ola ai oe ma lou aiga. Pipii i le mea e te iloa, e te iloa, e ala ona manuia le nuu ma le atunuu i lau pipii lea e te pipii ai i i. Aisea? Leaga e lavea i ina lou alu e te fai faamaoni mea uma ina ia mafai ona e tumau i le galuega. Lena e maua i ina le lanu, o le a le lanu? O lou faamaoni. Ae a fua i se ana e faamaoni? Ia tumau pea lau galuega e tausi ai lou aiga. Vaai le taua o mea ia. E le mafai ona tatou o atu fai so tatou poto, aua o le mea lea e tulai mai, saofai i i, ioe. E le galo ia te au le isi foi feiloaiga a le Ofisa o Aoga, fesili atu le isi tamaitai i le alii na puea le TV fai mai le introduction na fai, o le tamaitai lea e a foi, e polofesa, o au e PhD, Ofisa o Aoga. Matautia, o faapea sole le atunuu, ue ua atamai tagata, popoto tele lenei atunuu. Ae alu atu le Minisita ma le Sui Minisita, e le o ni tagata e o atu ma ni faailoga. O le a le mea lea o le a tupu i i? Faaeteete le mea e tau, don't you ever, ever underestimate your boss without the degree. E te tilotilo i le tagata lea, po o le a le meaalofa a le Atua na filifilia ai e lona itumalo. Le tagata lena ua, aisea? Alu atu lava le tagata e leai se degree saofai e fai ma pule o oe lea e te saofai o oe o le polofesa. Talia mea ia. Talia. Aisea? Se leaga foi la o Samoa e filifili mai e le atunuu ona taitai. Vaai le tele o le mea lea. Ia no taoono ai i lalo, ae susususu ai pea i ina. Faasusususu ai pea i le Minisita e leai se faailoga. Aisea? E le motu ai le pau falaoa a taua, aua e tusa po o le a, tele le au degree holders feoai e leai se mea o faia. Maimau atoa le taimi na, fai, na, ioe, na ave ai e matua i aoga. Ioe, saofai ma se oka o ka e se kikeli, na avatu lena fasipepa e teuteu ai le, ioe. A o le uiga lea o le soifua ma le ola. E oo foi la i lau tama lea na attack ina mai au. Ou alu ou faitau, oka o kae ni faailoga. Ae ou te malamalama lelei ai i le tagata. O lona uiga, o isi faailoga teuteu ia na tuu i luga o le Facebook. Ioe. Ae ou te malamalama lelei ai. A ua tope mai lava au ma faaleaga au, ioe, ma fesiligia, se i oo i ai se taimi. Ae leaga o lea ou te talanoa i issues, lea ou te talanoa atu ai ia te oe i le taimi nei. Mo i tatou lava ia le aufaigaluega a le Malo, ioe, e pei e avatu faafautuaga, e lafo atu faaaufala le taua o tatou aiga. Le taua o le tatou galulue punouai, ona o lou vaai alofa i lou aiga. A lea ua ou avatu si tamai mea lea tatou te aoga faatasi ai. E te finau mai loa ia te au e ala ona e galue punouai ma e finau e ma e faasusususu i lau galuega ina ia manuia Samoa, lea ou te, lea ou te toe tuualalo atu, aua e te pepelo. Aua e te pepelo. E muamua lava e vaai i lou aiga. Aisea? Leaga e le uma atu loa oe ma le a foi, ma le, ma lau galuega, faanoanoa Samoa, faanoanoa lou nuu. E te iloa, e muamua lava talia e isi tagata o lou nuu. E muamua lava talia e isi tagata e inoino ina ua vaai atu ua tuli oe ma lau galuega. A o lou aiga, na o le tagi masusu o le toalua pe afai o oe le breadwinner o lou aiga. Pe afai o oe e faamoemoe i ai lou aiga. Ioe. Aua la tatou te omai faapea tatou te omai tatou te faamaoni i le galuega mo le atunuu. E mulimuli le atunuu Samoa. E mulimuli lava e mafaufau. Ioe. Le galo ia te au tamaloa na faiaoga sa avea le musika i uta i Avele, a o lea ou te i ai i le vaitaimi lena. O le tamaloa, e pei e tau off le mafaufau o le tamaloa. A oo le taeao e fai a matou galuega, sasa le vao ae matou te le i o e inu le ti ma o i le aoga. Ta te te i lava o lea e pao le apa o lea e alu lata sapelu. O ta te i lava lota vaai mai, e amoamo atu le ie ae telenoa e tu i ota autafa. Ioe. E tau faapena le tamaloa. A o ana upu e fai mai ia matou, e lagona e oo mai i le taimi nei. O le tasi la lea tala a le tagata na fai mai ia te au, o le malie, e sasa sasa lata vao a o faalogologo mai ni tamaiti Avele o le matou tausaga. E iloa, ou te musu e tau le igoa, ae lea latou te iloa lelei le tagata lea ou te talanoa atu. E alu alu lata sapelu o lea ta te faalogologo i le apa le pao, ua ta te i lava le fai mai, sole, sasa mama le mea o lena e sese, lena e leaga lau vaai na e ai, a, faapena. A ta tilotilo mai i tua, tutu lelei atu lava e leai se ie, o la e amo le ie. Ioe, a ua masani ai tamaiti, masani ai. Ua ta masani ai, a o le upu lea ou te manatua, fai mai, sole, faalogo mai outou, a e lelei le aoga, a e lelei po o le a le mea e te lelei ai, e mulimuli lava femitai ou matua. A o ai e muamua mimita, e te muamua lava e mimita. E mimita ae i lou tamā ma lou tinā, ua oo i Isaraelu lau mimita. Ona e nofonofo loa lea ma faamatala, faapea uma lava Samoa. Faapea uma lava le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. A siitia oe i lau galuega, e mimita ane lou toalua ma lau, ma lau fanau, ua oo i le lagi lou mimita. Aisea? Ua tauia lou tautiga. Ia, o lena. Afai o e faafogafoga mai, ioe, e taua nai mea ia Samoa. E taua nai mea ia pe a faapea o tatou o le aufaigaluega a le Malo. Ioe, fai faamaoni, ioe, auā e te muamua e tilotilo i lou toalua ma lau fanau, ae mulimuli e tilotilo i le nuu ma le atunuu ma le ekalesia. O isi mea uma lava e mulimuli mai Samoa e le atunuu. Ou te finau atu ia te oe le mea lea. E te sau loa te finau mai e faapea mai, leai o au lava ia e faamuamua le ekalesia, faamuamua le... E te iloa, e le iloa la po o taua le ioe, e muamua le talapelo i le mea lea. Ae ou te finau atu ia te oe, ia, lena. Tele ia o le aafiaga o le vailusi i Samoa lea na ala ai ona ou talanoa i le mea lea. Lea na ou talanoa atu ai ia te oe i le attitude. Le attitude lea o le tagata lea na valaau i ai le Minisita ae le i alu atu. Ae nofo ma ave lana tali i le tusi, tali i le fasipepa, ave i le Minisita. Attitude. Ioe. O fea e alu atu ai le attitude lea? E alu atu i le vailusi lea. E alu atu i le vailusi lea Samoa, e te talitonu pe a e oo ina e alu e saili ma saili le vailusi lea, mo i tatou e le i malamalama i le amataga o lau polokalame. 2, 3, 4 masina na ou talanoa atu, e le i taitai fai le faiga palota. Na ou talanoa atu ai ia te outou i le mea e tau o le eseesega o le komenisi ma le, o le komenisi ma le Democrat. Ioe, democracy ma le communism ma la agendas. Afai leaga te i ua e faalogologo mai i le taimi nei lea na numi ai lea o lau lipine, ae o i ina na amata mai ai le mataupu lea. E sosolo mai ai i ina lou talanoa atu ia te oe ina ia manino i mea uma. O agendas la a vaega ia e toalua, e alu atu ai le virus lea. E le se virus na alu atu i le democracy. E ese foi Samoa ma la tatou. O le democracy e le se mea Samoa. O le mea e afua mai i le Palemene ma le nofo, ia, e atunuu i fafo nei. So o i ina e tatau ona mataitu le tatou tilotilo, o fea la le mea e alu atu ai le vailusi lea e talanoa mai ai le alii lea. O le vailusi e alu atu i le communism. O le a le vailusi? O le faafiapule. O le mea o le fiapule. A lea ua tatou vaaia i le taimi nei. A e silasila i Tulafono e tolu, ona outou iloa ai lea Samoa, vaai la i le mea o le le finauaia. A lele ua tino mai, e le gata o le individual right, ioe, ma le absolute right o tagata e toatele ma le tagata e toatasi. Lele ua aliali mai. Ioe. Lea ua aliali mai, a e saili le mea e oo mai le taimi nei o lo o opeopea pea lau vaa 30 miliona i le aau, o fea e sau ai? O fea le matavai e sau ai le mea lena? Tatou saili i le mafuaaga o mea uma. Aisea na alu ai le vaa lea i Savaii? O le faatonuga a ai na alu ai? Lea ua savalia le 2 vaiaso la le lava e opeopea i luga. O le a le fesili e tau i mea ia? O le a lau fesili Samoa? A o fea e mafua mai ai? Toe foi le talanoa i Tulafono ia e 3. Toe foi le talanoa i lea ua avatu faamasino e toalima. Avatu faamasino e toalima. Fesili o ai na avatua? Ia lea lava ua tatou iloa. Ioe, avatu e le vaega lea ua taua o le a? TSC, i latou ia e faia iuga ma vaega a le Tulafono, a le vaega o le Faamasinoga. So, aisea le mea ua toe avatu ai foi na papalagi pe a faapea tatou te tuliloa i fesili? Leaga foi e le faamalieina le au, ia le HRPP, o lea lava e oo mai lava i le taimi nei ma le sekone lea ou te talanoa atu ai, latou te le o taliaina le faaiuga o lo o tulituliloa pea le mea e tau, ioe, o lo o latou tumau pea le tautinoga fai mai na tautino le faamasinoga i le vaega muamua o le faaiuga, a ua le mafai ona vaai i le faaiuga atoa. Lea la ua latou mai tau le siusiu, ae leai, e le se siusiu, o le faaiuga atoa lava lena. Tilotilo i le vaega A, tilotilo i le 2, tilotilo i le 3. Na faamalieina lea, ae leaga ua talanoa na o le vaega muamua, ua latou le taliaina ai ma o latou tau leagaina ai le, ioe, ia le faaiuga a le Faamasinoga. O fea e sau ai? Ona tatou tilotilo foi laia lea, ioe, i vaega ia e 3. Lea foi la ua agai mai ia mea lava ia Samoa i feiloaiga a Minisita ma o latou, ma latou, a lele ua atagia foi le department a le Faamasinoga ma le latou Minisita. A lele ua lauvivilu ai leitio o Samoa i Niu Sila, Ausetalia, Samoa ma i inei. O le a le mea ua lauvivilu ai? A lea ua faamaonia le magalua o si a tatou mea. E afua mai fea? E afua mai i pili ia e 3. Tele le afaina. E afua mai pili e 3 a ua leva na vavao e le atunuu. Vavao e a? Se i tau faateletelegese, se i tau faifailamu, se i tau faateletelegese. Ioe, e ui e tiga lava na fai atu se gae, se o lea ua aumai le vavao, lea ua aumai e fou le oo mai o le faamai ia Samoa. Ae usu lava le fono, a ua uma ona aumai le Tulafono e sa e teu le 6 futu teu le va. Social distancing. Ioe. Ae usu lava le fono. Aisea? Aisea ua faapea ai? Na ou talanoa, afai e le i oso Samoa, masani lava na pesi le mai lea tau o le mai sua. Afai e te le i vaai i le mai sua, o le mai sua pei se sila i lagi, e pei e tau faapena e oso i ou vae, e oso i lou nofoi, e oso pe o le lima po o le... Ioe. E tou te iloa i latou e fofo le mai lea, tau o le tafa. Ioe. Pau lava faigatama ia, e fasi, e tafasi faasau i fafo le fatu o le mai sua, o le mea e tau o le atilo. Atilo, pe sao au pe leai. Se faasao mai au e se isi pe a pe sese au. A o le fatu lena o le mai sua, o le mea e tau. O le vaai a le fomai, e sau loa i fafo le atilo, pe loa ma le mai sua. Ioe, e sau loa i fafo le atilo ma le mai sua, pe loa ma le mai sua. O i ina tonu la, lea e taumafai lo tatou atunuu. Na vevesi vevesi le atunuu i pili e 3, ua a nei? Ua a nei Samoa? O le a lau sila tagai i le mea lea? O faamaonia le taumafai atu e aveese le fatu lea. Ioe. E aveese le mea lea ua fai ma mai. O le a? O le mea o le le finauaia ma le fia pule. Ua fia pule, fia pule nei, fia pule nei, ua a nei? A lele ua alu ese lava fepuleai Atila. O le Peresetene, e afua mai i pili e tolu. Ioe, lua pule eseese o le Faamasinoga. A lea na, le a le mea na i ai muamua? Na o le Faamasino Sili na sau ai le tasi o le pule e faalogo i ai le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A ua le mafai ona faalogo i ai i le taimi nei, la foi ua lua, ua tumuai tutusa Faamasinoga e lua. O le a la le mea o le a toe faalogo ai fua Atila, Fepuleai Atila ia i le Faamasino Sili? Lau faalogo foi i i, e le o le a ou te tutoatasi au, o si au foi mea ia, ou te tu, o au foi e pulea le vaega lea. E afua mai fea? E afua mai fea Samoa? Ia lena. Tatou te saili lava le atilo ia aumai i fafo. Lea lava la tatou te talanoa, sau le mafaufauga Samoa i le mea na tupu mai i le nuu o Faleu Manono. E le o toe na ma se laina, se taimi ia ona avatu lea o tatou tala fou mai Samoa pe a malolo lau polokalame i le taimi nei. O le a le mea e mafua mai ai? O fea le mea lea e faamatala i i? Individual ma le a? Absolute. Le vaega o le aotelega o tagata e toatele ma le tagata taitoatasi. O le a? Lou right. Ioe. Lea tasi le mea vaega. E tau aumai fua i fea ma fea o lo o tau aumai ai le mea ua feita i lea aiga ma faaleaga mea a lea aiga. O fea o taoto ai Iesu e talitonu i ai tatou Samoa? O fea o i ai? Aisea? Tulafono ia e tolu. Tulafono ia e tolu. Vaai le tele o le faaletonu o mea ia. A o tulai mai le Vaega Faaupufai ma le Malo filifilia, toe silasila totoa, o le augani a le pumate, toe silasila totoa i Tulafono ia e tolu. O le atilo lea, o le atilo lea ua tatau ona sue e aumai i fafo. Aisea? Tele le afaina ai o lo tatou atunuu. Ae afua ona o le a? Ua aafia i le vailusi. O le a le vailusi? Le virus o le fiapule. Tou te fiu e feita ana faapea e mamao i tua la outou sailiga e pei o le sailiga a le tatou polokalame, na outou talitonu ai lea, e fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. E i ai le taimi, ma o lea lava ua tatou vaai i le sao i le tele o mea. Ioe. Tatou le aufaigaluega, te faasusususu i le mea e manuia ai lou toalua ma lau fanau ma lou aiga. Ona sosoo atu ai lea ma le manuia ai o lou nuu ma lou ekalesia. Aisea? Ua e faamaoni, ua i ai totonu le upu faamaoni ona o lou naunau alofa. Na ala ona e faamaoni o lou alofa i lou aiga. O i ina la e faaeaina ai tatou i luga i isi laasaga. Ma o tatou vaai ai loa e manuia ai le atunuu i lau service mo le mea atoa. Ae te le i vaai muamua i le atunuu pe na e vaai muamua i le... Leai, e mulimuli mai mea na, muamua lava lou aiga. Vae sa tatou foi i se pese, ona agai atu loa laia lea ma faatali ia po ua taunuu mai a tatou tala mai Samoa. Ia, usi mai lau faafofoga. A manatu i aso lava la ua tea. E le mafai na galo e ui ua leva. Sa taumafai e matua so talumanai. Penei Samoa ua iu na e tutoatasi. Tofa ina. Samoa. O le upu ia seu o le manu ae tagai i le galu. Ua ala ai nei Samoa o se manatu. Manatu i lo tā faavae nei te i ua malepe. Ona tangi ai lea o le fatu ma le eleele. Tofa i nai tuaala. Sa latou asa mai le vao fitaga. Tofa i nai tuaala. I le alofa moni ia Samoa. Ua e tauivi ina maua sou ai faasili. A o ai a le matangi uso e faailoga e te saili. Nei galo le alofa ia sulu i lou suluga titi. Na e maua la ia o le ala e agai i le tini. Tofa i nai tuaala. Sa latou asa mai le vao fitaga. Tofa i nai tuaala. I le alofa moni ia Samoa. Tofa i nai tuaala. Sa latou asa mai le vao fitaga. Tofa i nai tuaala. I le alofa. Ioe, siufofoga matagofie o le alii o Peseta Lio Tuanai, ia, ma le pese e faamanatu mai ia te oe ma au le sao o nai outou tuaa, ioe, ma ni o tatou matua ua tofafa mai tia. I latou tonu ia na gapatia, ioe. Te le iloa pe na e faafogafoga i le isi au polokalame na ou faaaogaina ai le kalena, ioe, o lo o lagolagoina e Kerisiano ma le lalolagi atoa e afua mai le silo. Ia, se i toe oo i se isi taimi. Ae o lea se i ou talanoa atu Samoa, pei ona ou fai atu o le tatou polokalame e tatou te talanoa i issues ma mea e tatou te taumafai e saili ai se fofo. Lea ua tatou iloa nei, o pili e tolu na vavao ai Samoa ma faatogafiti ai le o o le auvagai foi le Komiti lea na faasavali i ni nai masina. A le iloa lelei e Samoa e 6 i le 7 tausaga e tapena ai se suiga faapea. Tele le eseesega. Ioe, e tele le eseesega o le ituaiga mea lea, lea na tapena faatopelau atu e le Komiti lea na agai atu ia matou i Savaii ma faasolo ane, ioe, topevale, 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 ua a nei? O mea uma ia e tulai mai i le taimi nei, lea la ua toe agai ai ia leoleo e faatino lo latou tiute ma o latou tofi, o le saili i latou na atipa ma faapapafana i Savaii, ona o le a? E le ona o Tuilaepa ma latou, a o le, ioe, tatau foi ona toe foi leoleo i le latou galuega tutoatasi na i ai i le amataga. Ioe, tasi lea vaega sa tutoatasi po o le, ioe, i le vaega foi lea e pei e taua o le semi government. Ioe, pe tau sao ea o le vaega lea, ae pei e tau faapena, e fai ia latou faaiuga e aunoa ma le faalogologo i se Minisita, ioe, ma i latou. E avatu i le Minisita le faatonuga, ioe, ae e tatau ona latou iloa le mea e agai ai. Ioe, e le faapea e faatalitali se i vaai atu lava o le mea ua tatau ona feosofi, ae faatalitali lava se i alu atu. Ioe, pei o le ituaiga mafaufauga lena, lea la ua pisi ai nei Savaii, leoleo i Savaii, o ai na mafua ai ona vevesi leoleo e tausaili tagata ia? O ai? O le o foi i Savaii. Ioe. O ai na mafua ai le opeopea o lea $30 miliona i luga o le aau, tele ai mau tupe alu a le Malo? O ai? Vaega lea. Aisea? A o ai la lea na fai mai ua suia le faavae? E le mafai ona tatou salua i lalo o le kapeta mea ia. Leai. E tatau ona tatou talanoaina mo le malamalamaaga. O ai? O ai lea e fai mai ua tatou suia? Ua ou te i anapo. Na sau i le tala, i le fofoga o le sa fai ma Palemia, o le faavae o Samoa, ioe, na tusia e le HRPP. Ae te iloa e mafai foi la ona ou faasaoa. Aisea? Tele o mea o le taiala o Samoa na sui e le HRPP. Tele o mea ia i totonu na sui, amend, na toe amend uma, e amend ai, amend e Tuilaepa ma le vaega. Ai la o i lea o i ai le mafaufauga o Tuilaepa, oi a, e leai la, o le faavae a matou. E tatau ona toe faavae, ioe, pei o lea ua ou tilotilo i le vaega lea, e tau avatu ai se taua o le tatou toe tilotilo i vaega ia e tolu, po o pili ia e tolu Samoa. Aua lava ne i faaletonu le tatou vaai i mea ia. Aisea? Leaga o lea la ua tino mai mea na mananao ai le atunuu e aua ne i pasia, ioe, na manatu ai foi nisi, o le a le mea lea e natinati mai ai le vaega ia i pili ia e tolu? O le a le mea lea e tau faatatope mai tua? A lea ua tatou iloa nei. Na ou fai atu foi la e faaalia lava mea. Se i vaai i le nuu na taunuu i ai le Ekalesia Metotisi, tulou, leaga o lea ua tatou talanoa i issues. Ioe. Faleu Mautuagiagi, o le taeao, le isi lea taeao taua o Samoa. Taunuu i ai le talalelei. O a nei? O a nei? Se taunuu i ai i se talalelei le mea o le o susunu le faleoloa o le aiga ma ave faagaoi mea ua i totonu o le pusa aisa ma oloa a le aiga. Tau ai maana togitogi nei la le maa alu atu tau i le ulu o le pepe pe tau i se ulusi tamaitiiti, oti o le a le mea a tatou e fai? A o lea lava e tutu le au followers ia ma togitogi maa mai ia te au ma lau polokalame, ou te le fefe ai. Ou te le popole ai, a lea ua fai atu, ou te alu atu i le faaiuga o le tausaga lenei, tatou feiloai i ina i Samoa. Ioe, talosia ia vave tatala. Ioe. Ia. Ou te le mae tau lo matou nuu e, e ono oo faapea tatou na taunuu i ai le talalelei i Savaii, i se mea faapea o lo tatou o e susunu se fale o se aiga ma tauai maa o lo o i ai alualu toto i totonu o ia aiga. E mafai ona o tatou faia? Le mafai. E le mafai e le matou nuu ona fai mea faapea. Ioe, aisea? Leaga e pei se satauro o le mea lea e amo. O le a le satauro? Vaai le eleele na sunui i ai le talalelei a le Atua. Ioe, o le satauro o le mea lena. Po o fea lava la e fai i ai le tagata Faleu, Manono, o le tagata, ioe, Manono, e fai sona maemaea po o sona ita, e tau lona mafaufau i le Ekalesia Metotisi na sunui i ona laufanua ma eleele. Ioe. O i ina e tauloa ona tatou malamalama ai. O fea la o taoto ai? Aisea? O le aafiaga ia o pili ia e tolu, pe a manino le vaai i pili e tolu. O le a le mea lea e avatu? O le individual right ma le faia tagata e toatele. Ua ala. Ua ala. Lea na tatou faalogologo uma lava. Aumai le lipoti a le tina susunu ua te i le vaai atu faapea ai o moli a leoleo ua toe foi atu ma le vaai atu ua mu le faleoloa. Tagi le tina sole ma faamatala lenei mea. Ua mu le faleoloa ua susunu. Na o lea i si aiga tuaoi e sulufai i ai. Ae i ai le pepe i totonu, e le gata i lea a o maa ua sau i totonu o le fale. Tafio la e sole. Tafio se taimi ona outou faafofoga lea ia tatou telefou mai Samoa ina ia faamanino ia si vaega lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. Ua talanoa mai foi la le tamai ia le tina o le aiga tu tuaoi. Ua e le i, ioe, faanoanoa, e faanoanoa, o a fea, a o fea, o le fesili tele lea, o fea e tupuga mai ai mea uma ia? Samoa e i ai le atilo, o le atilo lena o lo o ligaliga aligaliga ai le mai a tatou Samoa. E tatau ona tafa le mai lea, ia faapa ma aveese le atilo, ona faatoa maloloina lea o lo tatou atunuu. E tatau ona aveese le atilo lea, ioe, ua tupu tele ai le mai sua lea. O le a le atilo Samoa? O le siama lea o lo o aafia ai lo tatou atunuu. Mea na na ou fai atu ai lau polokalame talu ai, outou ia followers a le HRPP, e lelei ona outou atamamai, e lelei ona outou toe vaavaai ma le totoa, ae aua tou te feita mai ia te au, leaga e mulimuli nei lau HRPP, ioe, ma e leai foi sau mea na faia i le tele le sao o le tagata lea, ioe, i le HRPP. Na ou amata ai foi i ina i le HRPP, ioe. E le gata foi la o le toeaina o lenei aiga nei totonu o le HRPP, ae tele foi le sao o le, ioe, o le tama o le tina o tamaiti, na o le toeaina sa ia tapenaina foi le solo tetee a le PSA, na afua ai ona faamanuiaina le tulai mai o le Hero PP. Ae latou omai latou, o i ai ni outou galuega na faia mo Samoa? Pe a o lea? Ioe. Aua tatou te tauai maa pogisa faapena, ma fesiligia po ua i ai sou, ioe, taeao mo Samoa. E te malamalama i le upu taeao? E le toe faia e au se taeao mo Samoa. A Samoa ma ona taeao. Ua i ai taeao o le i taunuu le talalelei. E i ai taeao talu ona taunuu le talalelei. E leai la se mea faafetai e toe faia i taeao. O le a se taeao ou te toe faia? E te malamalama i mea ia? Ioe. Ua uma ona fai taeao o Samoa. Ou te papai atu ia te oe lea, na e faaleagaina au. Ou te le pai personal ia te oe, ae ou te pai atu ou te talanoa ia te oe i issues ua ala ai talanoa mai ia te au i issues, ae aua ne i e toe talanoa mai ia te au, ioe, my personal life. Aisea? Ou te malamalama lelei ia te oe. Ioe, na ou maua mai oe i le atunuu lenei. Na ou maua mai oe i le atunuu lenei. O lou history foi i le atunuu lenei, ia lena. Ou te le faamatalaina leaga ou te le papai i lou personal, e personal ai i lau talanoa pe a ou papai i vaega ia. Ioe, ae lelei lou talanoa i issues ua ala ai ona e ita ia te au. Ia, ma aumai au, ma aumai ai au mau faailoga na ou te matamata totoa atu i ai. Ioe, i au mau faailoga na e te... A faapea e i ai nisi o tatou o lo o mafuta mai i le taimi nei na matamata, na ou tago share i luga o le page a le leitio. O lou faamoemoega e faamatala i ina le sao o lou mafaufau ou te le ita ai i le uso lea. Ioe, ae tatau ona ou faamatala le issue ua mafua ai ona, ioe, ona ou te le i tali i se iota e tasi, ioe, i lona faaleagaina o au i luga o le upega tafailagi. Not even a word. Ioe, e le i ai ma sa'u upu e tasi na tali ia Seiuli, ioe, Faumuina, ioe, o le tagata tonu lena na ia faaleagaina a'u o lo o lafi mai ai i tua o le suafa lena. Seiuli Faumuina Sualagouta, Sualagouta. Seiuli Faumuina Sualagouta. Ioe. Ua ou iloa oe, ua ou malamalama ia te oe, e te iloa lelei a'u, o le mea sili ona leaga, ua e nofo, ioe, ma aveese comments a nai ou uso, tagata o si o matou nuu, na avatu i totonu ma faamatala atu ia te oe lou sao tele i lo matou nuu ma le matou aiga, ia ma le atunuu atoa. Te le iloa po o le a sou sao na fai mo le atunuu. Ioe. Na ou sau i inei o lena e taoto e le i tala lau NPF, lena e faaaoga, ioe, i tausaga na ou galue ai i Samoa. Ioe. Ia. Ae lena, ou te le ita ia te oe, ae tatau ona malamalama issues na ala ai ona e ita ia te au, ma ou te le papai lava i lou personal life. Ou te le faailoa foi i lou suafa. Aisea? E i ai lou mafaufau. Mea la lena e tau o le atamai faale-Atua. E lava le fetuunai. Ae vaai ua e tuu uma au i luga, faailoa, ioe, le toeaina o lo matou aiga, e faailoa le nuu ou te sau ai, ma e faamatala mea ou te le i faia mo Samoa ma lou aiga ma ou faalupega. Ioe, ioe. Ou te le taua lou suafa uso, leai, e sa i lou gutu, e sa i lou gutu. A ia e silafia, e tatau ona ou tali atu. Mea na ou le tali ai i se tali tusitusia. Ae a? E tatau ona ou talanoa atu, se i faalogologo ae foi ma le au followers ia na, ioe, na o latou e feoloolo foi si au faiga i faiga a lea ua ou fai atu, ou te alu atu i le faaiuga o le tausaga pe a oo ina talai borders a le atunuu nei. O le fiafiaga sili lena i lou loto i le taimi nei. Ioe. Alu ane laia e vaai au, ta feiloai i ina, ta talanoa lelei, aisea? Leaga e te malamalama lelei ai ia te au na ou maua mai oe i le atunuu lenei. Ua maua mai, ioe, e ta sau foi nei oe e ta fili saunoa, ioe. Ia, e gata e faapena, ae le ta le ta pese lea, ta le tatou pese lea, ona foi mai loa laia lea. Ua i ai se pese i i se i ou tilotilo atu i se, ioe, se i tova i i, ona foi mai loa lea, ia, ona ou agai atu lea, ua ou vaai atu ua fia le umi talu ona ou tau ia, lea ua afa le 2, ua talafeagai ma le taimi. taitasi. Onosai mai. Le Five Stars, ia po o le Fetulima, ia ma le teine o Rosana. Ioe, lenei foi teine sole matua faigata ua taai laulu ai. Ioe, ia, lea ua vaai atu i le tatou taimi, ua 8 minute tea i le itula e 9, ua ova ma le 2 itula talu ona ou tautuaina. Pei ona ou fai atu i le tatou afia, ioe, ou te le e agai tele lou mafaufau i mea na ala ai ona fai mai nisi, aisea ua ou nofo ai ma share i luga e le tatau ona ou fai, ou fai atu, leai, e tatau ona silafia. E oo foi la i ai e le, ou te le avea i ai se angry face, po o le a. Pau lava le mea na ou tua i ai o le love. Na ou tago send i ai le a, le a foi, le love button, a, ia ona iloa, ou te le o ita ia te ia. Ae tatau ona outou silafia issues, pei o le mea lea na, a, E lea na aumai e si ou uso ia te au, fai si matua, ioe, masalo po ua tulalata i le 70 ia tausaga, e tupulaga ma lou uso pito i matua lava. Ua fai i lagi le folauga, tausaga faatasi ma si ou uso i uta i Avele. Ia te oe le uso, ou te tau uso atu ia te oe, a o e faafogafoga mai, ia e lelei ina ia manino, ioe, ia ou te le faailoaina lou, lou personal life, ae lelei le malamalama o taua issues e ala ai ona ou talanoa i le HRPP, leaga e pei ua e ita ia te au, ona o lou talanoa atu i issues i mea e pei foi la o vaega ia e tolu na ou talanoa atu ai nei ia te oe. E i ai ata ia na e nofo ma lafo mai ata, e te taumafai e lafo mai ata i le eseesega o le fia tausaga talu ai ma le tausaga ma le taimi nei. Na e tilotilo lea i le tele o au polokalame, ou te talanoa i le mea e tau o le atinae po o le development. A e manino la ma e malamalama i talanoa, i le talanoa lea i mea tau development, e le gata i se tagata e toatasi le development. E leai se tagata e toatasi na ia faia se development, not only in Samoa, and everywhere in the world. E leai se tagata e toatasi e tofu, e tofu oo uma lava Samoa pe tasi sene lau tupe e ave, ioe, a lena ua faitau nei. E le tuli ina ia e lafo se miliona. Ioe, po o le a le ituaiga mea e te fai ai. Ona e iloa, tatou te faitau mea loa faapena, ona e silafia loa laia lea, vaivai le mafaufau o tatou. Ioe, mai issues ia lea ou te talanoa atu, e le o mafai ona ou taua lou suafa, ae vaai i le lau faalauatua mea na e faaleagaina ai au. Ua i ai sou taeao ia Samoa? O le tali, leai. Ua atufia ni ou taeao i lou afioaga po o lou itumalo? O le tali, leai se mea. Na e faafiti, na e faatafiti i le ala mo le lautele o le atunuu? O le tali, leai. Na tafetoto ou ala? O le tali, e leai. O e tautua i ou faalupega? O le tali, ailoga. Sa e fafaga ma faaseevae ia matou? O le tali, leai. O e aoga mai ia Samoa? O le tali, leai. O maimau mai sau seleni mo matou uma nei o lo o nonofo i Samoa? O le tali, e leai. Na e faapine Samoa i le faafanua? O le tali, leai. Ia ma le numera 10, o i ai ni mea sa fai po o e faia mo Samoa? O le tali, e ono piu ma se mea. 10 lelei aitema ia ua e, ioe, ua e faailoa. Ae ta te le feagai, te maualuga a ua maualalo. Ioe, e te matua a ua laitiiti. 70 masalo o le 68 i le 70 ou tausaga, lea faatoa atoa si ota 60. E vala la taua i mea na. Ioe, tele ou faailoga ia ou te vaavaai atu i ai, ae ou te malamalama lelei ia te oe. Ioe, e leai ni ou faailoga faapena. Na o le atamai faale-Atua ma le meaalofa a le Atua o lo o ia te au. A la le atamai faale-Atua lea ua ou le taua ai lou suafa. Ae ou te iloa lelei ia te oe. Pau lava o lea Seiuli, o le a ou faaaogaina pea le suafa Seiuli. Seiuli Faumuina, toe tuu mai lalo le mea se i ou tilotilo. Sualagouta, Sualagouta. Ioe, Seiuli Faumuina Sualagouta. O le suafa lena o lea e te faaaogaina e te lafi mai ai i tua. Ae e le moomia lou toe lafi ua ou malamalama ma ou iloa lelei oe. Ae talu ai ona o lo ta va lelei ma lou faaaloalogia o oe, ma lou alofa tele ia te oe, le ala ai ona ou le taua lou suafa. Ae leaga e ala ona ou talanoa i mea ia, e ao ona malamalama issues, ioe, mea e afua ai ona e tiga ia te au. E te le tiga la ia te au, o le mea lena ou te vaivai ai lou finagalo, e te tiga ia te au, ona o lou avatua o mataupu ou te le lagolagoina ai le Hero PP. Ae ou te le iloa po o ai o taua na muamua, ioe, tautua mo le HRPP. Ioe. Ou te le iloa foi po o le a sou sao, ioe, mo le HRPP. E ese mai i au faasalalauga tuutuu totoso ia na fai ai le malaga i Savaii ma le savali a tina lea na alu. O oe o lau susuga na e faia ia faaaliga lena, lea e tosotoso mai e faapea, e, ia faapea ma faapea le a, ioe. Ia, ae ua ou, lea ua ou faalauatua vaega ia e 10, ua ou ata ai lava. Ioe, la ua amata atu i le suafa Seiuli. Ou te le iloa leaga o le Seiuli e i totonu o le matou nuu ma le afioaga, tulou le paia ma le mamalu o lo tatou afioaga, o lo tatou nuu. Seiuli ma Tuilaepa, pe afai e te le malamalama i vaega ia, o le Seiuli lea ua e faaaogaina mai e te suafa ai, ma le Tuilaepa lea, ioe, I totonu o lo matou nuu, e le faaaogaina o ni alo o Malietoa. O le faalagiga o alalafaga ioe o usoalii. O maua po o taua o le a ta alu ia ia taua leaga foi ua e seiuli mai. O taua o uso o le alii i totonu o Sapapalii. E le faalagia i taua, ioe, o ni alo o le alii. O taua o uso o le alii i totonu o taua o alalafaga o usoalii. I faamanino muamua si vaega sia, ioe, ina ia e manino ai ma e malamalama ua e soona alu lava. Ua e soona alu lava le malamalama, a lea e te sau o lou faailoga e te maua lou faailoga i le gagana Samoa ma le poto salalau. Ioe. Mea muamua lena, ia e silafia, ia e malamalama ai. Afai o lena e te lafi mai tua, ou te le taua lou igoa moni uso, ae ia, afai e te le tau i le seiuli ma le faumuina, o le fautuaga, aua e te faaaogaina. Aua e te faaaogaina, toe lava o lo mavava atu i lou suafa, ae ese lou ava ia te oe uso, tauuso atu ia te oe. Ioe. Ese, ioe. O totonu foi la o le Tuilaepa lea ou te Tuilaepa ai, e i ai le mea e tau o le taufaanuu i totonu, ia e i ai foi le Tuilaepa, ioe, a le lio matua ma le paepaetutu, e lea e feagai ai matou ma tofi laueti Alesana i Lalomalava. Pe a faapea e lava lou silafia, ia ma tagata o le HRPP. Ioe, ioe, o lou tamā o le lio matua, lio miti mai Sapapalii, ma Tauliai, o ou matua ia na foafoaina lou ola. Ioe, te tupuga mai le aiga e sa ne i fai sau meaaoga, e le faia sau meaaoga pe a tuua le aoga. O le latou mafaufauga, o lou finau i feau o le aiga, e faamanuia i ina oe le Atua. Ia, lena Seiuli, na ou ola mai le aiga i lou vaitau, afai o faalogologo mai lau tupulaga. 1, 2, 3, toalima ma toatausi. A o i ai se Sapapalii o faalogologo mai, i lou vaitaimi, toalima ma toatausi o le matou aiga. Vaitaimi tonu lena o lou talaitiiti, o lou talavou, ou te le i alu ane i Apia e aoga. A o lau feau lea na fai. Matou na tausia matua tausi ia o le matou aiga. O 5 ia Seiuli pe a silasila mai ai. Na o matou le aiga o Sapapalii i le vaitaimi lea, na i ai le mea e tau o le loa. O le loa e tuu i ai tino maliu o le matou aiga. Ou te alu ese la mai le matou aiga ua ou sau ou te aoga ma ou sau ai i fafo nei. O tasi lea vaega o lau galuega Seiuli, o 5 ia, na faataeele ai toeaiina e toatolu sa i totonu o le loa lea. O tagata na tutupu mai ai le aiga o le paepaetutu i Sapapalii. Toatele tagata o le matou aiga o nonofo mai i le taimi nei, e le malamalama ai. Latou te le i papai i tuaa o lenei aiga. A o 5 ia, lea ou te faamatala atu ia oe Seiuli, e leai ni gloves, le i oo atu ni gloves i na taimi. A o le galuega a le tagata lea na fai. Ma lou tamā toeaina sa fai masao o le aiga i lona vaitaimi. A ua ou faanoanoa ai i lou aumai o mea ia. Ioe. O lau galuega a ou talavou laitiiti, e le i anoanoa lou mafaufau alii Seiuli. Ou te le i usu i le aoga e tatau ona ua alu e fafaga puaa. Sui le solofanua ma le povi. Fai se meaai a toeaiina ia ma loomatutua. E faapena foi pe a foi mai le aoga pei ona fai atu, e sa i le matou tupulaga i totonu o le matou aiga, le mea o le fai meaaoga, pe faitau se tusi. E pau le mea e moomia e i latou na fai ma taitai o le matou aiga i na vaitaimi ma toeaiina ma loomatutua, na ona tua mai lava i le aoga, ai, sui lavalava, maumaga. Ai, sui lavalava, fai popo. Ioe. Ai, sui lavalava, aumai meaai a puaa. Aumai meaai e fai ai le meaai o le afiafi. O le soifuaga, o le olaga lea na ou ola ai. Ioe. Ae o le a e fai mai nei faapea sole. Mea na na ou le tali ai i sau upu sole. Mea na na ou le tali ai i se iota e tasi o lau taufaaleaga. Aisea? Sau se i ou talanoa faaleuso atu ia te oe i luga nei. Ioe, o le tele o isi ou aoga i le atunuu, ae ou te le i alu ese ma le atunuu. E tele lou faiai ou te le pai i na mea. Ioe, pau lava si mea, e le i tala lau NPF mo lou silafia, na e faaaoga e le tatou atunuu. Ioe, ou sau foi lea i lenei atunuu, ou te le faamatalaina lou aoga i le community se i e sau leaga na ou maua mai oe i inei. Na ou sau i inei, ioe, na e oso leaga atu foi i inei. Ae vaai ou te le faamatalaina. Ou te le faamatalaina leaga ou te alofa ia te oe. Ae mo i tatou ia na feosofi le malamalama i luga o lau taufaaleaga, sole ou te ofo. O le ala lea na ou avaavau i luga i i, aisea? Se ou te alofa pea ia Samoa. Aisea? Leaga a na toe tulai mai nei le vailusi lea e tulai mai, vaai i lou le manatunatu ma lou le toe. E na uma lea na fai mai au tala, e fai mai ua tigaina le Malo a Tuilaepa e totogi le aitalafu a Tupua. Vaai le mea o le soona lafo o tala uso. Se i faauta i ai i lou le gaee ma faamea. Ia lelei la lou fai atu i luga i i leaga e laiti le aufaitau i lau taufaaleaga, ae fai la si toatele o le au faafogafoga i le taimi lenei. E faapefea ona e lafo le faaupuga lea? Omai, omai le vaega a Tuilaepa ma le HRPP e totogi le aitalafu. Fia se aitalafu a Samoa na i ai i ia taimi? E fia? Se i faamatala mai la lau susuga pe a faapea o lea. Leai, ou te le o, o lea, o issues. Ah, lea ou te le o, ou te le o talanoa i lou personal life. Ou te aloalosa ai, ou te alofa ia te oe. A lea ou te inaina atu i issues. Ah, o le a faapefea ona e fai mai, uso, ta uso atu. A na faapea ua popoto le tatou atunuu, o a mea lelei ua faia? A na leai se aitalafu i lalo, ioe, pe, o le a le mea? E i luga le aitalafu, ae i lalo mea na fai. Vaai mai foi i le, i le, i le, i le, i le diagram lea ou te tuu atu ai i ou lima. E i luga le aitalafu, ae i lalo lalo lava mea na fai. O fea la o i e taoto ai lou sau taufaaleaga? O ou fai atu ia te oe i lou personal life. Ah. Ae mea te le sau e attack au i issues, mea ia tatou te taumafai mo le lelei o le tatou atunuu. Na sau lea tuu mai ma ia ata faapea i luga i i, o a mea ata e fai ia Samoa? E avae mea ia e ai, e avae mea ia e fai ai faalavelave, e avae le vaaiga o mata e fai ai le totogi ai le aitalafu. E vaai le papau o le mea. Se i faauta i ai le papau o le mea. O fea la i ai faailoga ia e te faamatala mai ia te au? Lea la ua alu atu si au tamai anoso gata i le tulaga lua a le matou nuu. Na na gata ai lau aoga. Ou te le i toe alu ese ai i se isi mea. Uma loa le standard 4, full stop. Uma i ina le aoga a le tagata lea e tautala atu ia te oe. Ae vaai le mea tau o le atamai faale-Atua. Uso, ta uso atu pea ia te oe, leaga e le atuga taua. Ua e masalo leaga o le tausaga foi lena o si ou uso matua. E te silafia lelei, maua lona igoa. Ioe, e te lua, na lua tausaga faatasi i Avele pe muamua foi lou uso i le tausaga e tasi, a o le tou tausaga. E ala la ona ou taua lou uso, ua tagata matua oe, a o lou uso pito matua lava lea o matou uma e toasefulu. E mamao le va, e mamao le va. Ah. Ae vaai lea lava ua e sau. O le a lau mea, o le a le mea, o le a se mea lelei ma le matautia atu i la e na fai ia te oe? Pe le o le tagata ea lea nai, ioe, nai, na, na galue i le, i le a foi, i le HRPP ae ou te le i alu ese mai Samoa. O matou, ioe, na tapena ma amataina le HRPP. A latou taufetuli, laulalago atu nei, ioe, lea faatoa tou o atu nei ananafi. Ae ala, mea la lenei na leoleoa le tagata lea. Le ala na ou leoleoa ai i mea ia. Aisea? Ua see ese ma le mea na faavae ai le HRPP. Ioe. Afai e te malamalama i le tamaloa igoa ia Ugapo Pusiulale, o le tama lena o lou toalua na finafinau ma Niki Levi i le a? I le faiga o le PSA. O tagata na na taulamua i le faiga o le PSA na mafua ai ua ala. Ua ala. Ua. A o a la paupau a taua na fai? Pe le o lea ua ou fai atu na ou maua mai oe i inei. Ioe. A ua ou faamagalo ia te oe. O isi mea uma ia, pau lava le mea ua ou faanoanoa ai ua taua fua le igoa o lou nuu ma le mea ou te sau ai. Ou te le o taua lou suafa. E taua ma le igoa o lou tama ma le tagata ou te sau ai. Ioe. Aisea ua faapea ai ona fai? O fea o i ai le poto aoaoina? O fea? O fea le mea o i ai le soifua fetalai? A faamatala mai nei la ni ou faailoga na e, na e aoga i Iunivesite maualuluga, a o lea e tau faatonu folau atu oe e le tulaga lua. Ea. Gata i le tulaga lua. Standard 4, uma. E vaauta. Ioe. Se i oo foi i se Form 1 pe oo i le Form 2, nada. Na gata lau aoga i le Standard 4 a le matou nuu, ua sau ai loa. Ioe. Ae na sau nei la talai mai mea ia. A fesili atu nei, o le a sau mea tele ma aoga? O le a sou sao i lou nuu o lena e tuli ese oe ma le nuu, o lena e faatea oe ma le nuu? Ia ua a la ia? Ou te le o taua lou nuu, ou te le o taua lou suafa, ae na e faatea oe ma le nuu. Ua a la? Le mea na, tasi lena mea ou te, ia e silafia, o lea ou te malamalama ia te oe. O le fautuaga, o e fai sau outou alolofa ia Tuilaepa, o e fai ia Tuilaepa, ua lava ia lea mea o lo o taumafai nei. Ah. Ua lava, ua lava le tau faaleaga, ma aua a vai le lea e avatu sao lava e le manatu o tamaiti Savaii le mea. Aua le toe o ma tautalai se mea e tau o se Itu Agai. Le o i ai se Itu Agai ia tatou i le taimi nei. E sao pe sese? A outou o ai i luga o TV e fai mai ai le taufaaleaga ma fai mai lea mea ma lea mea, o e fai, ae aua le toe aumai o matou lea e agaia le Malo. Leai. Uso, afai e te latalata ia Tuilaepa, fai se galuega aoga. Ah, fai se galuega aoga. Fai se mea lelei e alu e fesoasoani ia Tuilaepa. Ia vaai la o lea e te, te togitogi maa mai, a lena e te nofo i Samoa. O le a sau mea o fai mo Samoa? Pe le o i inei te iloa oe uso, e vaiaso uma e lafo atu le tupe a au i Samoa. Not only i ou aiga ma au uo, e totogi atu i Samoa pili a le leitio lenei. Ua e silafia la mea na? Ua e faafofoga la i mea ia ou te talanoa atu ai? Se i e oo mai foi nei, o a ni mea Tuilaepa faafetai Sua na faia i le community i totonu o Amerika nei? Ia, ou te le toe tau faamatala aisea, leaga o lena. O lena ia e silafia. Ma le lona lua uso, e le toe faia e Faafetai se taeao o Samoa. Ua uma ona faia ioe ma taoto taeao. A e le malamalama ai a o lea e i ai lou faailoga ioe i le Gagana Samoa, fai la si ou faanoanoa e te le o malamalama i mea ia. E leai se isi o oe ma au ma tatou e toe faia se taeao o Samoa. Ua uma ona taoto taeao o Samoa i le taimi pogisa seia oo atu le talalelei. Taeao nai Mataniu Feagai ma le Ata, o le taeao nai Faleu ma Agiagi, o le taeao nai Nofoaga. Ioe. O le a la le isi mea e toe faamatala atu ia te oe? E toe fai la e oe se Iuli pe toe fai e Tuilaepa se isi taeao mo Samoa? Ia ua a laia? Ia ua a laia? A o lou sau lea ma talau mai mea e 10 po ua fai sou taeao mo Samoa. Tutusa lelei lava le mea lena e te aumaia ma le upu faavae lele e palu faatasi e le tatou atunuu. Ioe. Malamalama la si vaega sia. Na ou fai atu foi, omai tatou aooga i i. Ioe, ou te aoga atu ia te oe, e te aoga mai ia te au. Na, ou te asamo atu ia te oe, puepue mai se mea ioe, e maua atu i le tatou polokalame. E le o se fia poto, e le o se faafiapoto na, leaga tatou te fia popoto uma lava. Faasese au pe a sese lau tala. E te le fia poto? Ou te fia poto. A le mea lena na tuli ai au e lou tama ma le tina i le aoga. Ioe. O le faamoemoe fia poto. Ioe. Seia vagana le tagata ua faafia. Mea la lea tau o le faafiapoto na e faia mai ia te au, ma le lava ai lau onosai. Ae vaai lea ou te matuai ou musu e faailoa lou suafa. Aisea? Mea la lena e tau o le atamai. Ioe. Ua iloa la le eseesega pe a faapea e lava lou silafia i le gagana ma le kalama a Samoa. E ese le mea e tau o le atamai, ese le mea e tau o le poto. Le poto la lea na e sau ai nei, le poto lea na e matele, poto faapotuaoga lea na e ioe, lea ua toe malepe ai oe i le taimi nei. Aisea? Leaga e te poto lou faafaleaoga ae leai sou faautauta. Mea ia e maua. E sau fofola mai au i luga i i ma faamatala ma e, e 10 lelei au fesili ia na e fesili mai. A lea na ou faamatala, na e faataeelea ni tupuaga o lou aiga ua taoto mai na o ivi. 5 ia. Lote fua e leai ni gloves, ea, e faalua i le masina. Na taeele toeaiina o lou aiga i 5 ia. Ioe, ioe. A faalogologo mai foi ni tagata e tutupu mai le paepae tutu, ia lea. E a la, fai si vevela o le mea lea ou te talanoa atu ai. Ea. Mea foi na lea na ou alofa i lou nuu. So o se taimi lava e sau ai lau faifeau i inei, o au lava le tagata sa Papalii e muamua asi, e muamua alu i ai. Ioe. Ai te faaleaga faapea au alii. O le a sau mea na fai ia te oe? O lea na ou talanoa atu i issues o le Malo o tulai mai. Aisea? O le galuega lea a le tagata lenei. Puipui i le Malo ua filifilia. Ua ou alu ese ma le HRPP na amataina toatele o i matou. Ioe. Ou te le tau faamatalaina uso sou aoga i le atunuu ma nisi mea, maumau ai le taimi. Pau lava o lea, aua e te toe faia na tulaga faapena. Outou ia na outou lagolagoina ma outou upu vale mai ia te au, talosia i outou faafogafoga mai. Ioe, i outou iloa tonu ai, po o ai tonu lea e faaletonu i le va lea. Afai o outou o pea ma outou saili i mea ia o taumafai, lea ua ou toe alu atu i, pe a faapea o lea na outou lagolagoina pili e tolu, A lea ua ou faamatala atu le afaina tele o Samoa i pili o tolu, Seiuli, Faumuina, si ou uso foi. Finau mai ia te au i issues ia, ona ou tali atu lea ia te oe tau mea tau tusitusiga. Ou te le tali ia te oe le maumauina se iota e tasi. Pau lava lea o lena e te vaai ae, o lena, the only thing I did to send you le love button, send atu ia oe le love ma le care. I do care for you. E le maumau se taimi o te faailoa ai sou personal life. E le maumauina le taimi Tuilaepa i mea na. E tauvalea uma ai taua, e mataga uma ai taua i na mea. Ioe. Afai la ou te tautala i mea ia, a o faalogologo mai nisi o le matou aiga, galuega ia, ou te mimita ai. Ioe, na ou faataeleele i ivi o tagata o lou aiga, ou te mimita ai sole. Talosia o faalogologo mai le tagata o lo o saofai i le sao o lo matou aiga. Tautuana le loa, tautuana toeaiina o le aiga. Ua ou faalogo ua ai e puaa. Ae afai foi e le i i ai sou aoga mo Samoa, ia faamalulu atu uso, na o le Atua e na te silafia galuega a le tagata. Samoa le atunuu pele. So o se taimi lava ou te tautua atu ai i luma nei, ou te tautuaina le Malo ua i ai i le taimi nei. Ou te tautuaina lou aiga o au uo, seia vagana ua leai se tupe i ou lima, faatoa ou le aapa lea i lou aiga o au uo ma tagata uma. Leaga tasi le au meaalofa mai le Atua uso, o au o le tagata e tumu i le alofa. Ou te alofa i lou aiga, ou te alofa i lou nuu. So o se tagata o au uo, o lou nuu, o le faifeau, o le faletua e omai i le atunuu nei, silafia lou nofo i le atunuu lenei. Faalogologo mai foi tagata o le community Samoa i le atunuu lenei, na e fesili lea i ai i lou igoa. E lua ekalesia EFKS tele i inei, pe a faapea e te silafia. Faatu e au lea na ou i ai i totonu o le faatuina o ekalesia ma faaigoa e au. Ioe. Ekalesia muamua e taua o le vai o le ola. Ioe. Ae oo mai Amerika, tasi lena ekalesia tele i inei. Faaigoa e le tagata lea ma lotu ai i le amataga. Le igoa, faaigoa e le tagata lea e tautala atu. Ekalesia lona lua lea e igoa ai le leitio e taua o le a? Taeao Fou. Na ou faaigoaina i le igoa o le lotu faamanatu a le matou nuu, lea e tapena nei i ai. Lea foi e tapena i ai le matou taulaga o le aso 24 o le masina nei. Ua e fesiligia uma mea ia, e tatau ona ou faamatala ia te oe. Ae aisea ua faatulai ai oe e lou nuu? Aisea? Aisea ua faatulai ai oe e le nuu ma le afioaga? Ou te le o taua lou nuu, ou te le o taua lou suafa. A ua maligi lava ou loimata sole. O au o le tagata e alofa i lou nuu, alofa i lou aiga. Ou te alofa i lou atunuu. O le mea lena na ou leoleo atu i luga i nei. Tele tagata e faitioina au. Tele tagata e fai mai e le tatau ona ua faapea i luga nei ma ua sau, leai. Tele tagata e fai mai ia te au i galuega ua manaia le atunuu, a lea na e lafo mai ata, o le a le matagofie o ata ia i lau vaai? Nada. Nothing. E faatusatusa mai tausaga i le 10, a lea na ou fai atu ia te oe, afai na ou ai patuamoa i le 10 tausaga talu ai, e le tatau ona ou, aisea, development, ai ana malamalama Samoa i lau polokalame i le tele o taimi, e leai se isi e tu faamauga. E leai se isi e mafai ona sau ma fai mai o au le na faia le mea lea ma faia le mea lea, o matou na lelei ai Samoa. E sa. E sa le mea lena, usoe ua ou tautino atu ia te oe. Afai na i ai se sao o Tuilaepa, a le upu lea ou te fai atu, e i ai lona sao. A ua le aoga uma lava, ua liu efuefu, aisea? Le finau pea ma finau pea ma finau pea mea lea e tulai mai i le taimi nei. O le a le ono fai atu, liu efuefu se sao na fai. A latou o la e mulimuli le aoga. A faapea e i ai se Tuilaepa, ia na, lea ou te talanoa atu. Afai e te malamalama i le mea tau development, lea ou te talanoa atu ai, so o se atunuu, e oo lava i le atunuu tele o Amerika, uso lea ou te alu atu i le faaiuga o le tausaga, la e ta fetaui, fai se ta lunch. Ioe, ioe, ua ou fiafia lava i la ta alu atu. Ioe, ta feiloai. E lani e ta feiloai ma vae lau telefoni. Ia, leaga e maualuga lou toalua e le tatau e talafeagai ma lou tulaga lua. Ae lae na oe inu se ta ti pe fai se ta lunch, ia pe a ou alu atu, ioe, i le faaiuga o le tausaga. Ioe, ta feiloai ai, ia ma ta talulima, ma ta toe talia ai foi, atonu e faauma ai foi sia mea. Ia, ia aua ai ia e silafia, e tatau ona e leotele i le taimi lenei uso. Faaaoga lou, le, lou, lou toatamai lea e faaaoga mai ia te au, e te, e te tu ai ma lou lototele, ma e faapea ai, Tuilaepa, ua ou manatu alofa i le atunuu. Ua lava ia ia faiga tatou te faia. Tuu ia nei faiga faasausili tatou te faia i le atunuu. Mea na e tau o le tagata alofa. Mea na e tau o le tagata ua i ai le alofa. Ioe. Ae la vaai se i faauta i ai. O e silafia o i ai se Itu Agai? Leai. Leai se mea e tau o se Itu Agai i le taimi nei. A o lea lava ua iloa lelei lava, afai e toe to'a mai Vaega Faaupufai ma talia outou, o lona uiga, o le vaega o le Fofoga Fetalai, ioe, ia o le faipule o le matou nuu, e faatautoina outou. A o lea lava e alaga e faatauto matou e le Ao o le Malo. O le a saga alaga i fea o lea ua tulai mai? Ae a oo foi i le Tulafono ua faamalamalamaina, sole leai, e toe foi outou e fai faiga palota. O le taotoga sao lava lena e i ai. Ioe le atunuu e, pe a vaai i vailaina o le Tulafono, na faamalamalama lelei mai foi e le isi foi tamaloa sapali. Se faautau i ai. Ah. John Taimalelagi ua manino ai Samoa i lona faamalamalamaina. A saili la i le faa, ioe, i lona faamalamalamaina o le Tulafono lea e te le malamalama ai a Seiuli Famuina, lea o le a ou taua atu pea le igoa lea e te lafi mai ai i tua. Ioe. A e toe silasila la i mea ia, ona e iloa lea o fea mea e omai ai tagata ia. E te iloa, e faamanuia le Atua i eleele ia. E ma e le mafai ona ou alu ese ma le tala lena ia te oe. Ae le o se mea e mitamita ae tatau ona tutu i luga tagata o le laueleele lea e molimau i le alofa o le Atua e ala, e ala i au mea e fai, ioe, o lau amio e lelei e susulu atu ia Samoa. Ioe. Ia, lena, atonu e e te silafia, ioe, ia, ua lava i i lau talanoa atu ia te oe uso, ae pau lava o lea, talosia ia faalogologo mai ia i latou ia e na lagolagoina lau susuga, ma faailoa mau mai pogisa ai ia te au. Ia a lea ua ou fai atu, tatou feiloai i Samoa, tatou na tau ai maa mai Samoa, lea ou te alu atu, lea ou te alu atu nei i Samoa i le faaiuga o le tausaga. Ioe. Talosia ia oo atu i ai, ia ua talai a tatou vaalele. Ua talai borders a le tatou, a le atunuu nei, ia ona tatou feiloai ai lea i nai o tatou laueleele ma fanua, ia ma se i ou alu atu se i ou alu e vaai le loa o le matou, o tama o le matou aiga. O lou fiafiaga sili lea, talosia o i ai se sapalii o faalogologo mai. Lea ua ou vaai atu nei ua i ai le loa e lua ai loa i totonu o le matou nuu, ioe, o se mea manaia. O le matou loa la, e tu i tuavao e i le alia lea, a o i e tu ai, ioe, sosoo ma le mea e fafaga ai puaa. E uma loa ona fafaga au puaa, ia ou savalivali atu foi laia lea, ia ma faataeleele ivi, ioe, o nai toeaiina. Ae o lau tala malie masani lava ona ou talanoa ai i vaitaimi ia, ioe, o le toeaina na ou ola ae ai, a oo ina matou o e faataeleele toeaiina ia, ioe, e fufulu ivi, ona uu lea i le faguu, ona toe tuu lea i totonu, ioe, e tofu lava ma le siapo e tofu le toeaina. Ae o lau tala malie lea e masani ona ou faamatala, lenei toeaina, pe faafefea ona iloa, e sese le mea lea ua ou tuua i ai le ivi. Ioe, ta te te i lava i le tau o le po ma fai mai, e sese, tuu le ivi i o, le ivi lena o le toeaina lea. Malie ia, ioe, malie ia. Ou te nofo, ou te nofo ma ou talanoa i lou toalua ou fai atu, e te iloa le toeaina lea na foafoaina lou ola. O le taimi lava matou te o e faataeleele toeaiina o le aiga, e iloa lelei lava e le toeaina, e sese le mea lea ua ou tuua i ai le ivi, ioe, ua ou tuua le ivi i le isi tino o le isi toeaina. Ou te le iloa pe faapefea ona iloa. Ioe. A o lou mimitaga, o lou mitamitaga lena ou te fealuai ma au ia Samoa. Ou te le mitamita i ni lakapi teteu, tulou. Ioe, ae ou te mitamita i le mea taua na ou faia i lou aiga. Ioe, e ta le pate o lou tinā na taitai i le komiti a le nuu. O lau galuega i Aso Toonai o ou laitiiti, ta le pate pe ili mai le pu ia Eauli e tau i Sataelea, a ou laitiiti. Ina ua ou aoga mai i Apia ma ou foi atu, ua faamanaia le mea. Ua iloa le mea e tau o le ma e a, e ili le pu ma ta le pate. Pei o tala malie na o le olaga. Ia, e ui o lea, ou te ioe, ou te faamanuia atu ia te oe uso, a e matau mai lau talanoa, ou te le o lotea faatasi lou personal life. Na o issues ia ua ou talanoa atu ai ia te oe. Afai o lena e te tamā ia Tuilaepa i le taimi nei, fesoasoani i le toeaina. Alofa i le toeaina. Alofa faafefea? Fautua. Ua lava lea. Tuu ia ia faiga e amusia atu outou e atunuu laiti o le Pasefika ma atunuu tetele o le lalolagi. So ia tatou te faifai i tagata, so ia tatou te taufaaleaga i tagata. Ioe, le teine lea, Seiuli o Taulapapa, ou te alofa i ai pe a fai mai nei. Aisea? E tupuga mai la i i i le mea lea ou te fai atu ai, i toeaiina ia na lea na ou faataelea, o i e tupuga mai ai le teine lea, i le isi ona itu, tupuga mai i le paepaetutu i lona tino faa-Salio. Tagata e lelei pea ona ou faamatala ia te oe, o matua tausi e toalima, Seiuli Felepele, Talavale, Loomatua Manisesa, Lio, Tauliai. Matua tausi ia o lo matou aiga, silafia lelei o lo matou nuu, na ou tausi ai. Ioe. Ina ua ou faatoa alu ese lava ma Sapapalii i le aoga o le aoga, o i ina na muta ai. Ioe. Ae la e faafefea la ona e fai mai pe na fai sou taeao i lou aiga? E le ou te faamatala soo pea le matou aiga toatele i ituala uma e lua, la ua fao e le isi aiga le isi fanua o le matou aiga. Ae tasi le ogaumu e toa toeitiiti toa 10 taulelea ma tamaiti o matou e sasae i le ogaumu e tasi. tele le ulo uamea e fafaga uma ai le aiga. Ae na e faafefea la na e ioe, faafefea na e fesili i le mea lea. So o se tagata sa papalii i lau tupulaga, fesili i ai. Seia vagana se tagata e le fiafia ia te au. Na avatu lea se tala sese ia te oe. A o lea ou te fai atu ia te oe, faifeau o le matou nuu, fesili i ai. A oo mai i le atunuu nei, e a, e faaletonu ai lau tautua. Ia, lena. E oo foi i mea o lo o fai nei, ioe, i vaega faaupufai ma faaitumalo, e le alo ai, e le taumuaalo ai le tagata lea e tautala atu ia te oe. Ioe, na e nofo le uso ma aveese comments a ou uso na matou ola, na e taumafai e faamatala atu ia te oe le moni o le tagata lea. Ae nofo ma tape, ae fai mai au faitioga. Lava lea. Manuia tele oe uso, manuia tele oe ma lou aiga, ia ma mea uma o lo o e taumafai i ai. Ioe, a ua manatu foi, ia ua lava i i ma lau tautua mo oe Samoa, ioe, ua tatagi vale atu ai fua, ioe, ona o le e naunau lava lota mafaufau ta te alofa. Afai ou te alofa i lou aiga, ou te alofa i lou nuu, ou te alofa foi ia Samoa, e afua ai ona ou inaina atu ia te oe i le taimi nei. Faaiu lau polokalame, ioe, uma le pese lea, ia ona foi mai loa, ou faatofa atu ia te oe, ia ma avatu foi se tuualalo mo le tatou Malo filifilia i lenei vaega o le aso. Samoa. Talofa lava, alo mai o le faaopoopoga o Atamua i lenei foi itulā. O le toe tuliloaina lenei o le faaletonu lea na tupu mai le afioaga o Faleu Manono Uta anapo. O le faaletonu na amata mai le Aso Toonai talu ai ina ua tu le tootoo o le nuu i le aiga lea o Atalelei Faapito e faatea ma le afioaga ona o taua e le matai o le nuu ua i tui i le nuu. Na sulufai ane ia se vaega o le aiga i le atu Faleata, ae nonofo ai lava le tinā iā Atalelei ma lona toalua ma le la fanau e toalima ona o latou meatotino ma faatoaga. Na faafilemu e leoleo le mataupu lenei i le po o le Aso Toonai e ala i le fautuaina o le aiga e o ese mai ma se vaega ae feiloai i le Ofisa o Leoleo i le Aso Gafua. O le feiloaiga i le Aso Gafua e pei ona avatu i a tatou tala fou ua tuanai mai le Ofisa o Leoleo i Faleolo na saunoa ai le suafa, le Afioga ia Leiataua Lesa, ua fai lava le finagalo o le nuu, ae nonofo ai pea se vaega o le aiga ma tuu ai pea a latou meatotino e lē talaeseina. O le taunuuga lena o le feiloaiga i le Aso Gafua. Ae o le po anapo, lea na faamatala ai e le tinā ia Atalelei le faateia o ia ma lona toalua i le mea na tupu. Ae peitai e le i leva ona liliu mai ia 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 nai leoleo anapo. Ta le 9, ae ua ou te i lava le la e fai lau telefoni, o le puuga lea i lalo o lau telefoni, la e taoto lou toalua, taoto lau pepe. E 4 masina lau pepe a la e taoto mai lau fanau teine i le isi itu ma le ma lou tamaitiiti. Ae ua ou te i lava ma vaai atu malama mai luma o le matou faleoloa. Tusa ua ou te i o lau tau, o le o le taavale leoleo toe tu atu. Ae ou te tepa mai faapea, ua mu totonu o le faleoloa, ua sasao le penisini ua mumu. E mumu le faleoloa, a o le sau ua maa e le malolo, tau ai mai matou fale, toulu uma faamalama. Leaga ai ma le matou faleoloa. Ngā taimi, oka se umi na fai, sau mai le 9, sau le 10, sau le 11. Te ina uma loa ona vili loa lea o leoleo, atu loa lea o leoleo, fai mai loa le tala leoleo, ma tapena ma te omai. Ae te ina, o tagu loa vili ia i fale mo lou tuagi, pe mafai ona oso ki se taavale, pa toe aumai ai matou. Ia, ma tapena loa matou mea na po o le a matou omai, ae toe sau le solo maa e le malolo. Ma toe tamomoe i fale o le isi aiga e laveai si ou fanau. O itiiti lava lavevea i sau o ala. Ia, o tuai, o au ua ou tei, matuai ua oo lea se i lou olaga le toe le foliga tele. Ua pei o se mea matuia ua ou faapea ai faiga matou ai. Ua pei o le matou faasiokia se tagata. Ae matuai oka le iloa, le atu loa le toe vili mai leoleo toe o atu ona po. E tutu lava leoleo, na e fai mai lava le tauaiga maa. Matou omai loa ona po, matou omai loa se i matou mapu faaulu matou tagi, matou omai loa se i mapu ia malama taeao matou afu. Leaga matou faleoloa ua lau le oloa, tonu o le matou fulisa la i tua ua leai matou meaai. Tauau pipi vaemoa e oo i pusaapa, e oo i okokomalua e ave taeao Niu Sila se lau, ua leai se mea ua ave. E oo i fasimolitaele, pealosu ko mea uma ua lau uma ona po. Taga pepa sau tama, ua leai se mea e oo faamagogi. Faamagogi o lou fanau ua leai se mea. O ke leago i ngā mau mea. O te faafetai e le Alii ua sefe mai au ma lau fanau. Faafetai le Alii. Faafetai. Maua mākou ma te oki o po. Laku le sulumaaga po. Le malolo. E mumu le penisini aga po la e mumu ma faleoloa. E tamoe mai lou toalua la e tutu matai i luma o le faleoloa. Na maua foi se feiloaiga ma le tinā tuaoi, ma o lana ia foi lea saunoaga i lana molimau i le mea na tupu. Ka le laveai mai lakou ma o le pepe na ou popole ai. E sau lava maa, na ala ai ona ou valaau loa faamolemole lava ia se i tau mafai o tamaiti e feei. Ae a la oe fanau e le i feei tamaiti? Feei ma tamaiti ua alu le po e le i momoe. A ua uma atu lava le faalavelave ua alu atu le taavale leoleo ua toe vili. Na toe fono le afioaga i le maota o le tasi suafa o le nuu i le taeao o le aso, ae le i mafai ona saofia atu i ai mo se faamatalaga ina ua tutuli ese mai Tusitala ma le laueleele. Faapea mai le tinā na alu ane, le toe faia lava ni faamatalaga i le mea na tupu. Peitai o le talitonuga lava o le aiga lea ua faatea, na afua mai lava lenei faaletonu ina ua palota lo latou aiga i le faipule a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi lea na manumalo mai i Aiga i le Tai. Toe tulitao mai se faaopoopoga o lenei tala po o lenei mataupu i le aso a taeao. Ae nisi o tala o le Faalapotopotoga o Fatugao o Samoa lea ua lata i le 20 tausaga talu ona faavae, lea ua toe tofia ai ma faamaonia e le Kapeneta le Susuga Mulipola Lose e faauluulu i ai lea vaega o auaunaga i le soifua maloloina mo le isi 3 tausaga. I mataupu lava tau soifua maloloina o lo o faamanatu pea i le atunuu e le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa le taua o le faia o tui puipui ina ia ausia le 130,000 o le fua lena o le tatou atunuu ua tatau ona oo i ai tui, ae le taulia ai tagata e 18 tausaga le matutua ma le agai ifo i lalo faapea tinā maitaga ma tinā failele. O i ai le faamoemoe o le soifua maloloina e i ai tui faapitoa mo latou le vaega o tinā maitaga ma failele, ma ua solosolo lelei lava lea vaega o le polokalame o tui Koviti, ua 81,600 po o le 67% lea o le 130,000 o tagata e tatau ona fai tui ua uma ona tui, 33,600 ua uma ona fai tui e lua, ma ua faaauau lava ona avatu le tuiga i tua i aiga e pei ona faia i le taimi na pipisi ai le misela ia faasopolia ai aiga taitasi. O lo o faamalosia mai foi e le Afioga i le Palemia ia faaaoga lea avanoa e aumai faameaalofa ai tui mai paaga a le tatou atunuu e puipui ai o tatou tagata. O le tolu ai lenei o vaiaso talu ona fono le Kapeneta fou ma faalauiloa mai i le atunuu ana galuega faagasolo, pei ona faia ai foi le sauniga i le amata faaleleia ai o le uafu i Matautu Tai lea o lo o lagolago mai ai paaga pei o Faletupe o Asia mo le faaleleia o le uafu, e taligalu o luga o le uafu ae o galuega faaeletise e pei o se masini faata e iloa ai oloa o lo o aumai i atunuu faasao ai taimi o vaega o tiute ae o le fanua e teu ai pusa oloa i le uafu. O lo o faaauau foi galuega i le auala agai i sisifo o le malae vaalele, le sa faaauau lava lea auala agai atu i Fasitoo e sili ona mamafa i ai feoaiga a taavale e uia ma le maualuga o le numera o tagata o le tatou atunuu o lo o faapea ona solia ia magaala e latou taavale. O le talivaivai sigano le isi mataupu lea na lotea le Kapeneta o se tasi o galuega faaauau o le vaega lea e aofia i Lolovaia i le gataifale o Apia pe a tetele timuga. Ua faasolo ia galuega o talivai agai i uta o tapenaga e tali atu ai i suiga o le tau ma o le a faaauau pea. Ma tala faaiu ua see atu ai nei le Afioga Lauano Vaosa Epa e sui tulaga ia Aione Mosesua lea ua faamavae o se tasi o le Komiti e tauavea le tofi Taitaifono mo toega o lana konekarate faigaluega le faaiu i le masina o Aperila. O se vaega lena o mataupu o le Kapeneta o lenei vaiaso. Manuia toega o lenei afiafi, se faaopoopoga o Atamua i le aso a taeao. Talofa lava, usi mai le faaopofoga i lenei foi itula o se faaopoopoga o au Atamua mai Samoa. Talofa lava, usi mai le faafofoga o se faaopoopoga lenei o au Atamua mai Samoa. E ui o se naunau atu o le Afioga i le Minisita fou o le Matagaluega o Faamasinoga e faamaopoopo ma faafeiloai i le mamalu o le aufaigaluega, peitai na molimauina i le 2 aso talu ai, e le i auai uma faamasino o le Matagaluega o Faamasinoga i le sauniga faapitoa lea sa faafeiloai aloaia atu ai lo latou Minisita tofia, le Afioga Matamua Vasati. O le polokalame na aofia ai le sauniga a lotu, taitaia e le faafeagaiga ia Sosili Suesue mai Salelologa, o le ava o le feiloaiga na tapena e tamalii o galulue ai le Matagaluega o Viiga o le sauniga na tapena i ai alii ma tamaitai o le Matagaluega, ae o le ava oso na tauaao atu i le Afioga i le Minisita ma lona soatau le Afioga i le Minisita Lagolago, ae o taumafa masani ai o ia foi vaega o agaifanua a Samoa. Na tapaipu uma foi le mamalu o Faamasino o le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga Faaitumalo faapea le Ofisa Sili o le Matagaluega. Peitai, e le i avea le lē auai o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma ala e maualalo ai pe tuumaualalo ai faaaloaloga maualuluga, a o le faafetai sili lea na maau i ai le Matagaluega i lea aso. O le uma ane ai o Faamasinoga o Faalavelave o le Palota Tele, lea na faatoa maua ai loa le feiloaiga a le Afioga i le Minisita ma lana Matagaluega. I nisi o tala e $1,000 le faasalaga tupe po o le falepuipui e le sili atu i le 6 masina le tagata e faamaonia o lo o ia faaaogasese le fua o le saolotoga o Samoa. O se faamanatu lata mai lea a le Ofisa o Leoleo ia i latou o lo o faaaoga ma le lē migao le fua o le Malo Tutoatasi. O le solitulafono i lalo o le fua aloaia a Samoa ma le vii o le saolotoga o le atunuu o le 1994. Ma o se fautuaga foi ia taumamao ma faiga faamatagaina ai le fua ma le vii o le saolotoga o Samoa, afai ae faaauau ona lē tausisia, o le a faia i ai ia se faatatau i le taimi lava e faamaonia ai. Ua toe malotia foi le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le Pulega o le Vaega Faaupufai i le masii mai o le itumalo o Lotofaga e molimoli mai la latou faafetai aloaia i le Vaega Faaupufai ma la latou faaeaea ua ave i le faipule o le latou itumalo o le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa. Ua avea ai o ia ma Palemia o lo tatou atunuu. E le gata ina aumai le faaaloalo o le itumalo o Lotofaga, ae o se vaega lenei o le tali fuaitau atu o le Vaega Faaupufai a le FAST i le masii mai o le itumalo. Ia, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito Fiame, le meaalofa a le tatou aiga, $5,000, $10,000, $10,000. Ia, lau Afioga Tupuola, faafetai i lou faamalulu mai, faafetai i le faamaopoopo, faafetai i lau taulaga ma le tautua. Le lea, ia, leaga e faigata oe i le uluai saa, o le meaalofa lea, $2,000. Ia, le paia e o lo tatou itumalo, e leai lava se taulaga e alualu fua, e leai foi se tautua e alualu goa. E mulimuli ai le agalelei o le Atua na te toe taui sau tualasi i lo outou afu toto ma lo outou afu liliga. Ia alofagia e le Atua lo outou soifua. O le faamoemoe lenei na faatino uma lava i le malae o le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Maota Samoa i Vaitele, Faleata. E le gata ina faatauto aloaia ai le silia i le 50 o alii ma tamaitai leoleo fou a le Malo o le vaiaso lenei e le Afioga i le Faamasino Sili Justice Perese, ae ua toe faaauau mai ai i le faaiuga o le vaiaso nei le amanaia o le vasega faauu fou. E ala lea i le faatauaina o le auai atu o latou au aiga o matua ma uo i le sauniga o le faauuga lea na fai e le Ofisa o Leoleo. O le faataua na ave lea i le faamaoni, onosai ma le tausi i le Tulafono o limataitaiina ai galuega fai a leoleo. O le sauniga o le faauuga na faia i lo latou ofisa i Apia. Ma le tala faaiu o le uunaia o oloa tau faatoaga a le atunuu ma faatau atu i fafo, se isi lea o alagatupe maua o lo o ave i ai le faamuamua a le aufaifaatoaga tumaoti, pei foi ona taumafai i ai le Sosaiete a le Aufai Ava Samoa o lo o taulamua ai le Afioga a Lomia Tiatia Lepulu Tauloa Siaaga. Tasi lea o oloa a le tatou atunuu o lo o o lo o ave i Amerika, Niu Sila aemaise foi Tutuila. Ae o lo o galulue malosi le Sosaiete a Savaii e e toe totoina lenei nei oloa, ae o lo o poloka la i Ausetalia i le taimi nei. Ua uma la ona ou oo i le quarantine, aumai information, lea la e taumafai ai ia le Tamaitai Palemia, ia aemaise foi le Sui Palemia ma le Malo fou e fai ia feutagaiga ma le Palemia a Ausetalia ina ia toe flow lelei le alu a le tatou ava i Ausetalia. A o le taimi lenei, o lo o tatala mai le maketi i Amerika, i Amerika e $90 Samoa i le kilo o lo o faatauina ai le ava i le taimi nei. Ua i ai se container ia po o se pusa oloa foi o fuafua e tapena mo Amerika i lena faamanuiaga? E le o i ai se container ae o lo o i ai ia maketi laiti faataitaiga o le 100 kilo, tai 200 kilo i le masina o lo o galulue i le taimi nei. Ave sao lava i le i le faleoloa la e faatali mai i Amerika. Lea foi ua uma ona feutagai ma Niu Sila, ia a o lo o tau faatali ia paperworks mo Australia i le taimi nei. O le a se gaoioiga o faia e lau susuga ina ia faalautele ma tele ai le sapalai e ave i atunuu mamao? Manatua sa sa alofa mai le poloketi a le a le FAMA o lo o coordinate ai Asuao, ia ma aumai le vaegatupe e faatau ai le plant material. Na tufa lea i tua i faifaatoaga ua ova nei ma le 3 tausaga, ia o le taimi lenei o lea ua ua. Ua amata ai nei ona toe uunaia le totoina o le ata ava Samoa mo tupe maua a le aufaifaatoaga tumaoti. O Auata Muana mai Samoa, manuia toega o lenei foi aso. And it keeps right on a hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā le osofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia? E maua uma i ina se te alu atu uma na sound le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Nisi na o faasalalauga pisinisi e le gata la o le mea tau taumafa, a o lo o faapena foi ona i totonu le tautua ma le auaunaga a le Western Union, Vico Western Union, ia ma le isi vaega lea tau o le RIAS Money Transfer. Tasi la lena mea e taua ai loa ai tautua a tatou ia e nonofo i fafo ma Samoa. I o ituaiga kamupani ia e feagai ma tatou e lafo ai tupe i Samoa. Tasi la lea mea leaga ua galo ia te au pei ua faatutu mai le uso lea ia te au, a ua pei ua lavevea uma mai ma tatou nei e nonofo i fafo. Sa tatau lava ona faasea mai na o au, a ua faasea ua sau atoa ai lava ma tagata o lo o nonofo i fafo. Ia, a o le tatou remittance, o le tatou sao lea mo le atunuu atoa e faatau ai se evae pei ona fesili i ai. Ia, aua ne i galo ia te oe, lafo sau tupe i le Al Rupio Tuna Market, lena o lo o i ai i totonu ia le Western Union, ia ma le Rias Money Transfer. Nisi na, ioe, o kamupani ia e pei ona lagolagoina le tatou leitio i masina taitasi. Ia, o le a sau faafogafoga Samoa, matautia mea o lo o tulai mai Samoa. Faatalofa atu i si ou uso lea, ioe, Papalii John Taimalelagi, ia faafetai uso, ia mo le fautuaga foi, faafetai tele, ia mai tatou uma lava. Lucy Sua Lafolua, faamolemole, inbox mai le, ia, sorry. O le lotu a tatou o le aso 24, o lona uiga o le aso 23 a matou i inei. A lea la a, se i faamolemole, e mafai ona inbox atu ia information ia Lucy faamolemole. Ia, tau faamaea atu faapea le tatou polokalame, ioe, e ese le mataga o ia tala e aumai Samoa. Mataga ia o ta faapea ita ua leva e le o toe maua ia ituaiga mea. Ae a silasila totoa lava i ai Samoa, a saili o fea le mea e afua mai le mea lea, e tele foi le sao o pili e tolu i le i mea ia. Mo le mea o le individual right, ia ma le, ioe, ma le faia toatele. Pei o tasi ia mea na e ua vaai la i ai i le pulega a le nuu, te ofo pe a faapea o ituaiga mea. Tau ai atu lava maa solo o la e i ai le pepe, o le mea o la e i ai le pepe. Susunu le faleoloa, ave. Ae, se ua tele loa sole pe na tupu nei mea, a. Ai sole, susunu le faleoloa, ave mea a le aiga, ave uma mea, toe tutuli ma le nuu. O ai la o tatou lea e sese i nei mea? A o fea, o le a le mafuaaga o nei mea? E te tou te iloa oe, e saili saili ane lava mea, lea foi ua tele ai le faaletonu o Savaii ma saili tagata na faia lea mea ma lea mea. Aisea? E tasi lava le punavai na sau uma ai mea ia. Tatou te fiu lava, ioe, mafua ai foi le le fiafia o isi CEO, o isi Peresetene o isi Matagaluega ma faatuiese e omai i totonu. O fea e alu atu ai le mea lena? E tasi le matavai e alu atu uma ai mea ia. E le mafai la ona tatou alo ma ioe, a o lea lava e taumafai e omai, omai luga o le TV pei e, a, pei e talasua mai ma faamatala mai. Ae sole. E pei tatou ia e lagolagoina e aafia ai ma Seiuli lea na, ioe, lea ua ou ioe, faamaulalo atu i ai. Tatau ona outou tulai mai i le a saga fai, saga fai e tau i fea. A silasila totoa i ai, e le o le Malo fou lea e tulai mai mea ia. Ioe. I le vaai totoa i ai ma le vaai sili ona faigofie, se o Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai a le HRPP lea e mafua ai mea uma nei. O le matavai lea o lea e mafua uma ai, lale e opeopea ai, lale paulia ai ma lenei $30 miliona. Lea ua 2 vaiaso, 3 vaiaso, maimau nei tupe e tele, toso i Ausetalia, aisea? Ona o le o foi i Savaii. O fea la le matavai lea e tupuna mai mea ia? Vai foi faatoa tatou tuliloa i fesili, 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 o fea le mea e mafua uma mai mea? Lea foi la ua fai mai e o e toe faafoi ia le faavae o Samoa. Faafoi i fea? Oi, a aveese, aveese le faavae ma faaleaga, faaleaga le faavae ona fai mai lea faafoi ai. Se i faauta la i ai. Vaai tasi le mea tele o le faavae na fai. O le a? Le Peresetene lea ua le sau nei i le faatasiga na fai a le Afioga i le Minisita ia Matamua ma le latou. E tasi le mea. Aumai e le Faamasinoga le faaiuga e faasala, ioe, faamaonia le faasalaga o le alii Peresetene. Ae toe nonofo Tuilaepa ma le HRPP toe faasao mai i ina. Se i faauta la i ai. O ai la lea e talepea nei mea? Manino, ioe, le faamaonia o le solitulafono ae toe aumai faatino mai lenei ioe, faafoliga na aumai ai le 2/3 po o ai e ae sole. Sole se Samoa malamalama ia. E le o Samoa atoa, a o tatou ia e lagolagoina le, ioe, se ua tatau sole, a faapea na avatu sau miliona i, ioe, e avane lena miliona e fai ai Samoa atoa ma lona tamaoaiga. E lelei le tatou atamamai ia. E lelei, o lea ou te vaai atu i si ou tuafafine lea e mafuta mai i. Ia, malo Moa, malo po o e mea ea o e tumau lava i le HRPP, po o te i ua outou le fiafia mai ia ita. Ioe, ia lena. Ou te alu i le mea ua musumusuina ai ia au ma tatou uma e le Agaga o le Atua. O le a le mea ua i ai le Agaga? Le Agaga o le Atua ou te fai atu pea ma ou fai atu pea ma ou fai atu pea, e le mafai e i latou na faatinoina le mea lea, pe ana leai le Agaga o le Atua na tuleia atoa ma aumaia avanoa. O le manatu o le Atua i le a? Ua lagona le oi o ona tagata, se i alu ifo e laveai. Laveai la i fea? Lea, le Vaega Faaupufai lea o le taua o le Faatuatua i le Atua sa. Mea lena lea na ou liliu i ai i i. Ou liliu i ai i i aisea? O le mea faale-Atua. Vaai na pese, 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 e le i taitai le faiga palota, ae pese mai lava le tatou alaleo. Ioe. Ua a nei? A lea lava ua sau manuia le palota, a o lea lava e le uma ai mea o le fatufatu pea ma fatufatu pea. Ia, e faauma atu faapea le polokalame, Samoa e ma le tatou Malo filifilia, fifilemu e pei o lupe, a ia atamamai e pei o gata. Pau lava lea o le upu, pau lava lea o sa matou tuualalo e faia pea mo le tatou Malo filifilia. A o le augani, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ioe, si o tau uso e mai lo tatou nuu, ioe, toe silasila totoa ane i le mea lea. A ua finagalo e foi, a fai mai lava le Tulafono o le Tulafono, o e toe fai le palota, tutuli e o e fai le palota. Ma o lo outou malu foi lena tou te malu i le Tulafono. E tofu tatou ma emotions, feelings, ioe, e i ai tatou feola mai, e i ai o tatou, tatou te alolofa uma, tatou te faalogo atu o le a mu tatou i le alofa, ae afai o lea e fai mai le Tulafono, toe foi e o e fai le palota, o i ina e savavali ai tatou. Ioe, lau Afioga e le Fofoga Fetalai Papalii, ioe, a o e faafogafoga mai lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, ioe, le Taitaifono, ioe, lau Afioga i lau Susuga Laaulialemalietoa, le Kapeneta ma le mamalu o le Palemene, toe silasila, na o le augani a le pumate, se i silasila totoa i le mea lea. Afai lava ua fai mai le Tulafono, tutuli e o e fai le palota, o lena. E tuli lava ma le mu o tatou loto i se a? Leaga o tatou uma lava e i ai o tatou emotions. So o se tagata na fai e le Atua, ae tou te silafia, e i ai lava le tagata e tiga na fai e le Atua, ae matua le iloa le mea e tau o le alofa. Mea e fai atu ai, ioe, o le tatou taitai, o le tatou Palemia, o le tagata e tumu i le alofa. O le tagata e faatamalii i ona uiga o ana tali. A o le tuualalo a le tatou polokalame, e tamalii i uiga Fiame, ae afai lava e fai mai le Tulafono e o e fai le palota, e malu ai i ina lau faatamalii. Leaga e tatou te o atu i le faatamalii, ae tali mai i le tufanua ma le le mafaufau i le tele o taimi. Alofa tele atu Samoa i lau faafofogaaga, manuteleina, ioe, Samoa i Niu Sila, Ausetalia ma Samoa tutoatasi, ia o lena ua outou agai atu, ioe, i le weekend, o le aso Faraile lenei a outou, ia manuia foi nei atunuu o Amerika ma ona territory o lo o alaala ai o tatou tagata taeao, ia faatoa amata ai si a tatou weekend, ioe, ia manuia tele le faaiuga o le vaiaso ia te outou Samoa i so o se tafa o le kelope, o lena ua aso Faraile i tatou, ia manuia foi lenei tautua ma lenei auaunaga. E faamalulu atu i se upu foi ua sala ma soona tetele atu i le taimi ua alu, ia e faapena lava uiga o le tautua. A le tetele atu foi i se isi taimi, e le manogi lelei i le faafogafoga. Ia ae manuia tele lenei vaiaso, tatou toe feiloai taeao, susuga i le alii aoao ia Suefuaina Seatusuasua ma le tatou polokalame masani, ioe, ia o le saafi a le faioa. Ae mo le taimi nei Samoa, ia ou te pese lea ou te faatofa atu ai ia te oe, ia manuia tele Samoa, tatou toe feiloai. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai i si ou tino e. Sa ou miti ma momoo mo se laveai mo au a oe. Le tapuaiga sa tatou popo ai le fala i talosaga. Faafetai faamalo fast ua e tali nai ou manaoga. tai ma lona taaga fili i le vao se uagavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. La'auli e ale malie toa ua Discover and compare the faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. O loa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vita'itai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu a le folafolaga. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vita'itai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu a le folafolaga.